Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. N si a fo foloo, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nte le mu ali baadiŋ Lamin Konate, naata le jaŋ, Kuntiŋ Bantaba to. Komi ŋa a fo ali nuŋ ɲaameŋ, komanto, bii, ɲiŋ kacaa be keriŋ Bantaba to jaŋ. N niŋ jumaalu le be wo kacaa ke la, n na Mandiŋ Bantaba groupe moolu, i ka a fo minnu ye, Alhaji Mohamed Dabo, aniŋ Alhaji Bora Sisawo. Ɲiŋ wo ke maŋ ke ntolu le luntaŋ ti, Gambia, in fact, a maŋ ke Gambia faŋ le luntaŋ ti. N si a fo faŋ duniyaa, kaatu bii, alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ la kuu be dulaa bee le to. Moolu ye i la kacaalu moyi le, moolu ye i la kibaaroolu je le, anduŋ moolu le mu ye a loŋ ko i be sabariŋ, i be a kata kaŋ puru ka aadoo bambandi, ka n na kuu kotoolu waliŋ, ka moolu fanaŋ karandi baake, ɲiŋ kuwo ɲiŋ bee kono. Woto ɲiŋ mu kuu le ti, ɲiŋ mu fondinkewo le ti, fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko i la kuu, i la kata kuwo na bankoo taaɲaa to, na society taaɲaa to, na aadoolu taaɲaa to, aniŋ kuu jamaa bi jee miŋ si moolu ɲaabondi na bankoo la, na society la. Wolu mu, ɲiŋ mu fondinkewolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be wo kata kaŋ ne, anduŋ i be a ke kaŋ ne. So, nte fanaŋ be miŋ daani la moolu bulu puru ka continuer ka ke sembentuyaa. Bari bituŋ janniŋ n be taa la kacaa to foloo, n si bee kuma kiliŋ kiliŋ kumandi, ŋa a fo ali ɲaameŋ ko n niŋ Alhaji Bora le bi jaŋ, aniŋ Alhaji Mohamed, ŋa wolu le kumandi jaŋ puru ŋa kacaa ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko, komi, you know, n bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, ɲiŋ waati i futata Kuntiŋ saatoo kono le, Ɲaani Kuntiŋ. I ye miŋ walindiroo le ke jee, wo walindiroo ɲiŋ, kuu jamaa le keta jee. Bituŋ kabiriŋ i taata jee, i naata i ye dantee le, bari bituŋ wo danteeroo fanaŋ, kabiriŋ i ye a fo n ɲe ko i ye ko, n si futa Bantaba to, ali ye dantee nte ye le de, bari bituŋ Mandinkoolu ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo la daa kono. So wo le ye a tinna bii n futata, n ko, n kumata ŋa i kumandi, you know, i si moolu konoto diyaa, i fanaŋ si naa jaŋ i niŋ moolu ye kacaa. Yoo, Alhaji Mohamed Konate, i be ɲaadii? N be jaŋ doroŋ, tanoo kana tenna. Inchallah. I niŋ jumaa le bi jee, Alhaji Bora ko di? Haa, n niŋ Alhaji Bora be siyaa la buŋ kono teŋ. Inchallah. Ok. Ala baraka baake. Wala foloo, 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 ŋa Ala tentu, n be ali fanaŋ jayi la, ŋa ali tentu, ŋa a fo ali ye ko Ala baraka baake. Ali ye ali haajoolu kummaalu miŋ bee bula jee, n be ɲiŋ tembeŋo meŋ to, ka i dankumba ɲiŋ kacaa to. In fact, a maŋ ke wo to faŋ, kabiriŋ luŋ meŋ na ŋa a fo ali ye, aniŋ saayiŋ teema, ali ye ali faŋ suulandi kuu jamaa le puru ka, you know, ka kata kuwolu ke, ka futa n ma ɲiŋ banku, ɲiŋ fankoo to jaŋ, ɲiŋ Bantaba to jaŋ. You know, ali be kodoo miŋ jani kaŋ, ka naa futa n ma jaŋ, you know, ali faŋ la jiiba kono kodoo ali ye wo le ke. So, ɲiŋ mu ne yitandi moolu la, kanoo aniŋ baadiŋyaa, wo le be n teema. So, ɲiŋ fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ali be kata kuwolu miŋ ke kaŋ, moolu ɲanta a loŋ na ali fee le, ŋa ali muta, ŋa ali sembentuyaa. Kaatu ŋaniyoo daŋ loŋ ɲiŋ ti, you know, i ye bula, you know, i take i wuli, i moolu ye kumandi, i faŋo ye taa, i ye i la crédit ko saa, i ye bula jiboo kono, i ko i ye puru i niŋ jamaa ye kafu, you know, miŋ ye a loŋ ko yiriwaa la karoo. So, ntelu la ɲiŋ kacaa be denna wo le la, bari bituŋ, ɲiŋ waati ŋa ali taata, ali futata Kuntiŋ de, Ɲaani Kuntiŋ. Ali ye baaroo miŋ ke jee, Kuntinkoolu bee, i be kontaaniriŋ ali la kuwo la baake. Nte de, wo naa fo tendaŋ n si diyaamu Kuntinkoolu bee tooyaa la miŋ na, bari n maŋ ke alkaali ti, n maŋ ke youth leader ti, n maŋ ke VDC chairman ti, n maŋ ke feŋ feŋ. Bari bituŋ, Mandinkoolu ko kulumbulaalaalu bee ŋaniya kiliŋ. Ali ye kuwolu baaroo miŋ ke jee, because moolu la kontaanoo ɲiŋ kaŋ, moolu la jee, wo le ye a tinna ko nte fanaŋ bii, n be tawa la ŋa a fo ko, Kuntinkoolu bee tooyaa la, aniŋ n na Bantaba fanaŋ tooyaa la, Ɲaani Banko, n si a fo, wala n te a futa la Ɲaani Banko, bari bituŋ ŋa a loŋ ko moo jamaa le fanaŋ, daala saatoo fanaŋ kono, moo jamaa le benta wo beŋo to jee. So, Kuntiŋ, a maŋ ke Kuntiŋ dammaŋ ti, bari Kuntiŋ na boroboro, a la daala saatoolu bee, moolu jamaa le naata jee, anduŋ wolu bee ye ali la maaɲaalu je le. General feeling is, moo bee le kontaanta ali la kata kuwolu la jee, ali ye miŋ ke. Tubaaboolu fanaŋ ye a, ŋa ni kata, ni diyaamuta le, na miŋ ye moolu maakoyi ambulance woto, n si a fo miŋ ye a loŋ ko i be Kuntiŋ moolu maakoyi kaŋ yara, you know, ka yara kuu jamaa la bii tiloo la, Ala niŋ Ala taa koolaa miŋ sunta, you know, Kawusi Dari fanaŋ na kuwo la. So, n be wo fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Bari bituŋ, janniŋ n be tambi la taa la wo bee to foloo, n si a fo ali ye doroŋ, ali bisimilaahi, ali niŋ fondinkewolu le bi jaŋ. Bari bituŋ, Kuntinkoolu ye kontaanta baake le, n si a fo, a maŋ ke Kuntiŋ daa, daala saatoolu bee, i bee le kontaanta ali la kuwo la. I kumata faŋ, i ko wo tumoo faŋ, ali la programme be taa kaŋ waati miŋ na fo, i maŋ lafi faŋ programme ye kuntu. Because miŋ Kuu le miŋ ye a loŋ ko i be karaŋ kaŋ jee baake le, you know, a kuwo be diyaariŋ tumoo miŋ na, ali a kuntuta wo tembo le. So, bari bituŋ ŋa a loŋ ko ɲaata siniŋ tuma doo m be muru la naŋ koteke ŋa futa Kuntiŋ ko de. Yoo, so atelu la ɲiŋ taa kono jee, ali le Kuntiŋ, ali le muŋ ne experience Kuntiŋ, ali si miŋ fo nuŋ ntolu Kuntiŋkewolu ye jee? Alhamdulillahi rabbil alamin, m be Ala tentu la baake, m be a jayi la. Tubaaboolu ka a fo miŋ ye, the world is a global village. Wo loŋ ɲiŋ ti duniyaa mu saatee baa, saatee miŋ ti. Muŋ ne ye duniyaa ke saatee baa ti, a samuta le. Bari muŋ ne ye duniyaa beeyandi, wuliwoolu la sutiyaa kaŋ. Woto Kuntinkoolu, nte be a fo la i ye a baraka baake. N na makaamoo maŋ meŋ sii, n too maŋ meŋ sii, wo bendindiroo le teema. Woto m be i tentu la baake, m be i jayi la. Kaatu duniyaa, niŋ i ye a je n ko fanaŋ duniyaa saatee baa, saatee ndiŋ. Ite maarii keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata saatee kono, i si muluntaŋ ɲoo kaŋ jee. Ŋa muluntaŋ ɲoolu le tara jee, ŋa kuu ke ɲoolu le tara jee. Aadoo moo buka a faŋo siyaa ti. Moo wo moo ye faŋo siyaa aadoo ti doroŋ i ka fili le. Bari janniŋ m be wo fanaŋ tenteŋ noo wo jaabiroo to, m be meŋ fo la Kuntinkoolu ye ko, hadamadiŋ jayoo maŋ diyaa. Bayiri doolu bi jee i buka lafi i ye i jayi i ɲaa la. Bari Lamin Konaté, Kuntinkoolu siimuta baake. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo bii, kodi te ntolu bulu ka a dii ite la. Bari Mandiŋ Bantaba, a la samboo Kuntiŋ a sunteeta le. Moolu ye kodi baalu bondi le kaŋ Samba Basse bala. Bari Mandinkoolu ko niŋ i ye a je keebaa fula ko ŋa muru ŋa tumbunte kotoo to, i si a loŋ ntelu koleŋo ne a saabu. Niŋ i ye a je ntelu niŋ ite be soŋ na ɲoo ma, kunu i sonta n ɲe kuu doo le. Woto m be i tentu la baake, m be i jayi la. Duniyaa mu hakilitoo le ti. Fondinkeelu si katoo ke ka saatee muta. Hekkatu, m be la ko kuntu, m maŋ a loŋ fo i ka diyaamu speaker le to baŋ, bari bituŋ niŋ i be diyaamu la, i si a bondi speaker la, then niŋ nte be diyaamu la, i si a ke speaker la. Maybe kumoo ɲiŋ ka, ko ɲiŋ, i la voice ka kunuŋ domandiŋ, m maŋ a loŋ fo i ka, haa, niŋ i be diyaamu la, haa, niŋ i be diyaamu la, i si a bondi speaker la, then niŋ m be diyaamu la, ite si a ke speaker la, puru booraa fanaŋ si a moyi, haa. Ok, wo lemu tooɲaa ti. N ka daameŋ fo, wo lemu ɲiŋ ti, Lamin. I ye n jiyaa ɲaameŋ, alhamdulillahi. Kuntiŋ kafoo bee keta ŋaniya kiliŋo ti. Moolu ye ntelu horoma, ye n buuɲaa, tuloo niŋ suboo, wo diyaata Mandinka dindiŋo ye ɲaameŋ, wo maŋ manki jee. Booraa ko ɲaadii, buuju baajoo niŋ bajaŋ kalloo. Booli be loo la, booli be tambi la, booli be loo la, booli be naa, booli be duŋ na, booli be finti la. Woto ntelu la toowaroo moo noo de, hadamayaa meŋ be Kuntiŋ. Aniŋ baadiyaa niŋ ɲoo kaŋo. Wo le ye wo saabu. Inshallah. Woto m be Kuntinkoolu tentu la baake, m be i jayi la. I la m bendindiroo kaŋ. Kankuraŋ fula. Soojaroolu be jurumariŋ. Ɲinnu bee be bendindirulaa to le. Tantantiyolu be looriŋ. Furundiŋ sawunaalu be podi la i faŋ ti, wo lemu dindiŋ kafoo ti. Alifaalu fanaŋ bi jee. Wolu mandindiŋolu niŋ keebaalu bo ɲoo to, bayiri Mandinkoolu ko niŋ i ye baalu niŋ saajiyolu je buŋ kiliŋ, i si a loŋ tilibula sanjiyo le ye wo saabu. Wo le keta Kuntiŋ wolu, moolu maŋ bo ɲoo to. Woto ɲiŋ ne mu n na jaabiri foloo ti. Tubaaboolu ka a fo meŋ na welcoming la karoo la. Mashallah. Haa. Inshallah. Ok, a baraka baake, a baraka baake. Alhaji Bora, ŋa a miira, you know, n si a fo alhamdulillahi, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatu n si a fo ɲiŋ, ite ke, ɲiŋ keta ite bulu, you know, comme i be muruŋ kaŋ suwolu kono, i faŋ la suwo kono. Muŋ ne ye a tinna ŋa a fo i be muruŋ kaŋ, i muruta i faŋ la suwo kono, kaatu Kuntiŋ niŋ Karantaba be ɲaamiŋ. A maŋ ke faŋ i suutata, bari butuŋ baadiŋyaa be, you know, baadiŋyaa miŋ be n niŋ saatee fuloolu teema. A ye a tinna ko tooɲaa Mohamed Bah ye a le, bari butuŋ ŋa a miira ite fanaŋ, n si a fo doo, ite fanaŋ i naanee juloo be jee le. So, wo le kunna ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuwo keta ite fanaŋ bulu kontaani kuu baa le ti. Bari butuŋ, comme ite fanaŋ ye kuwo ɲiŋ, you know, ye kuwo ɲiŋ je ɲaadii le, comme i la experience wise? Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. N be n daa Mansoo tentu la fo siiɲaa saba. Inshallah. N be daafeŋ ɲimmaa fanaŋ jayiloo kaŋ. Lamin Konaté, n na taa Kuntiŋ, a keta n ye le kuu kutoo le ti. Aduŋ kuu kutoo miŋ mu, n nene maŋ a ɲoo je, Mandinkoolu ka a fo neminaajoo. Niŋ i ye a moyi neminaajoo to, wo le ɲiŋ ti i nene maŋ miŋ je, i taata i ɲaa yeloo kono. Tooɲaa, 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 ŋa beŋolu jeli ɲaa le, ŋa beŋolu kele, bendindiroolu keta, bari Kuntiŋ keta n ye le ko ɲontaŋo le mu. Kaatu niŋ i ye a moyi Kuntiŋ, Ɲaani le mu, niŋ i ye a moyi Ɲaani, ɲiŋ ne mu Kuntiŋ ti. Kaatu hadamadiŋo bii niŋ i ye i faŋ niŋ i teeri laa, i ka i faŋ le taa. Biriŋ i ko n ye ko Kuntiŋ taa waatoo siita, n be kuwo kuu to, ŋa a bula, ŋa a juubee le ko ɲiŋ de n faŋ le naata, bari ŋa taa n faŋ la kuwo to. Mandinkoolu ka a fo ne ko jaloo buloo be a tamoo to. I ye a loŋ jaloo niŋ a faŋ buloo be a la tamoo to walla a faŋ la kutiiroo, a ka a kosi a faŋ la, a diyaata a faŋ ye ɲaamiŋ. Aduŋ Mandinkoolu naata a fo ko ɲootiyo le sawoo be kuluŋo to. Woto wo luŋ nte sawoo le tarata n ye kuluŋo to, kaatu kuu le keta n ye miŋ ye a loŋ ko n nene hakkiloo te a kaŋ. Kaatu n na duŋ Kuntiŋ kono, a kidimandoo niŋ a waroo niŋ a maakaŋ niŋ a kayiroo niŋ jusulaa niŋ kontaanoo niŋ seewoo. Ŋa miŋ je n ɲaa la wo luŋ, biriŋ i ko n ye Bora, n nene maŋ a je n ɲaa la ɲiŋ baŋ duniyaa kono. Inshallah. Keebaa kendoolu maadeeta jee le, moolu fintita jee le, fankanulaalu fintita jee le, saatoo faasaalaalu fintita jee le. Baawo Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi hoolu ye moo kiliŋ ti. Aduŋ be niŋ i ye a moyi Alhaji ndaa be dendiŋ ne. Kuntiŋ noo barbaroo bee, wo daa la saatoolu bee le fintita jee. Ŋa beŋ muta ɲoo fee, ŋa a diyandi ɲoo fee, n tulunta, n jeleta, ŋa sanawuyaalu ke jee, kuwolu keta jee. Bari wo bee mineŋo noo, ɲoo mutoo aniŋ kambeŋo niŋ duwaa jaaboo miŋ be saatoo to, wo le ye wo noo. Baawo Mandinkoolu ko, niŋ i maŋ i faŋ jiibee i ka labari le, bari niŋ moolu maŋ i jiibee i ka faa le. Bari wo te Kuntiŋ de. Wo te wo barbaroo la. Kuntiŋ na fankanoo niŋ i la faŋ-ɲoo juuboo niŋ i la ɲoo mutoo niŋ i la ɲoo faasaa niŋ ɲoo bampoo. Wo le ye a tinna wo keta. Kaatu ŋa beŋo miŋ je wo to, wo faŋo ye a tinna le ko, tooɲaa, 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 lannoo le be Kuntiŋ. Baawo Mandinkoolu naata a fo le ko n laata ɲoo la saatoo miŋ loŋ maŋ hillaa ɲiŋ na wala ka a tee. Bari wo te Kuntiŋ ti de. Kuntiŋ na saatee loo, wo mu Allahu taala la mansabaayaa le ti. Keebaalu fanaŋ naata i tuku Ala la, i ye duwaa miŋ daani Ala bulu, wo le naata ke Kuntinkoolu ye kayiroo ti. Kaatu bii Kuntiŋ ɲoo kuloolu aniŋ a lansaaroolu bii, wolu le keta ntelu la taa sababoo ti Kuntiŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye Kuntiŋ kaŋ daayandi, i ye Kuntiŋ faasaa. Tooɲaa, tooɲaa, nte mu Ɲaani diŋo le ti. Nte mu Kuntinkoo le. Baawo Mandinkoolu ko ɲamboo meru wutoo, wo ye kankantiyo le wati. Biriŋ niŋ Ala Muhammadu saata, ŋa wo le fo a Mandinka kaŋo to. N ko a ye tooɲaa, tooɲaa, ɲamboo meru wutoo ye kankantiyo le wati. N ko a ye wulli niŋ Ɲaani bee mu kiliŋ ne ti. N ko a ye bari bii saaloo be nte fanaŋ ye a la Kuntiŋ saatoo kono, miŋ ŋa wati bii, wo te wati la, bii kaloo jawuyaata le. Inshallah. Haa. N ko a ye Mandinkoolu ko niŋ i ɲiiɲaata daŋ tambi kiliŋ na, noota ka nta ke bulu wulu sunkutu la jayati. N ko a ye bii maŋ ɲaa siyaati. Wo kono felenti niŋ moolu be dende la, mee niŋ sansaŋ yiroolu bo ɲoo to. N ko a ye jaŋ wo ye nte le wati ti, ɲamboo meru wutoo wo ye kankantiyo le wati. N ko a ye woto jante ite maadulaa ti, ŋa wo le fo a ye. No problem, yeah. Haa. Wo kaŋ, n naata a fo ko, Mandinkoolu ko niŋ karankosilaa ye buntuŋ fandi karankosoo la, a ɲanta ka kunkutiyo le tontu. Haa, n ko n be duwaa la baake Lamin Konaté, ite miŋ keta nte la taa daliiloo sababoo ti jee, ka taa ka ɲoo sembentuyaa, haa, miŋ ɲanta ke la saatoo la ɲaato taa ti aniŋ saatoo la karoo la. Woto ɲiŋ ne be ke la n na jaabiri foloo ti, Kuma foloo miŋ ye a loŋ ko nte kundiŋ ɲininkaata wo le la. A baraka baake, Konaate. A baraka baake, Alhaji Sissoho, Alhaji Bora Sissoho, i la kumakaŋ a seneyaata, a laa kunta. Yoo, n kontaanita baake le. Yoo, bituŋ, n si taa Alhaji Mohammed yaa. Alhaji Mohammed, n si a fo ate le moo fuloo, niŋ miŋ si ɲiŋ ɲininkaaroo jaabi noo. Ɲiŋ ɲininkaaroo mu ali fuloolu teemoo le ti. Niŋ n ko yiriwaa, tubaaboolu ka a fo miŋ ye development, atelu ye a miira yiriwaa, you know, yiriwaa miŋ ye a loŋ ko a si fondinkewolu, n si a fo yiriwaa be ɲaadii le saatoo kono? Atelu ye muŋ ne je yiriwaa la kuwo to, atelu si muŋ ne fo noo moolu ye yiriwaa to, niŋ i ko yiriwaa? Wo taaɲaa to, atelu si muŋ ne fo noo ntolu ye, ntolu miŋ ye a loŋ ko m be kata, fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko i be kata kuwo la siito tili. Niŋ i ye a je bii moo bota yaa, you know, i si a loŋ ko a hameta le pour ka feŋ naati suwo kono kodi. Wala? So, bari bituŋ moo wo moo funtita, hani minnu maŋ faŋ funti, i be suwo kono. Ŋa a loŋ, you know, waati bi naa, waati kasi le i ka funti le, you know, i la buŋo kono, i ko i ka taa tiya fewoolu to, i ko i ka taa yana faroolu to. Woto i maarii, ntelu bee mu taamalaalu ti, bari i wulita laaraŋ kaŋ, i wulita, you know, i taamata, i ko i ka taa feŋ ne ɲini, i ye a murundi naŋ suwo kono. Wala ɲiŋ kuu miŋ ntelu bee mu ɲinindirilaalu ti. So, ɲinindirilaa miŋ ye a loŋ ko a be feŋ naati kaŋ suwo kono. So, yiriwaa, ɲiŋ ŋa a miira wolu bee mu yiriwaa le ti kodi. Bari bituŋ, ate si muŋ ne fo noo ntolu ye bii, ali la londoo la kuwo to, ali la experience la kuwo to, muŋ ne, ntelu si muŋ ne jiibee noo, muŋ ne mu wo la kummayaa ti, pour ntelu fondinkewolu? Wo le mu tooɲaa ti, ɲininkaaroo kummayaata baake. A ye n jusulaa fanaŋ. Yiriwaa, a be dendiŋ fannaa jamaa le la. Nte si ɲiŋ jaabi, Bora si naa doo jaabi, i bi naa ɲininkaaroo ke la daa. Lamin, yiriwaa be jiidoo la karoo la le. Yiriwaa, a be siifeŋo la karoo la le. Yiriwaa, a be taamoo la karoo la le, atelu be meŋ kono bii. Yiriwaa, a be kanbeŋo la karoo la le. Yiriwaa, a be karaŋo la karoo la le. Yiriwaa, a be jaatakendeyaa la bambandiroo la karoo la le. Komi n ka dantaŋ fo doroŋ. Niŋ a ye a tara ko hadamadiŋolu keta kaŋ kiliŋ ti saatewo kono, saatewo bi taa noo ɲaato le. Bayiri Mandinkoolu ko hooliyee, niŋ i ye a moyi moo kiliŋ ti. Anduŋ saatewo buka yiriwaa noo niŋ ɲoo kanoo te jee. Saatewo te taa noo ɲaato niŋ kaŋolu maŋ ke kiliŋ ti. Saatewo la ɲaato taa, a ka summu ne la fondinkewolu la karoo la. Bari n keebaalu ye i taa ke le. N baabaa taa, n naa taa, fansuŋ jamanoo ɲoŋ te a la, Konaate. Wallahi. Ite baabaa, wo ye meŋ ke, ite be muŋ ne lafaa noo la wo kaŋ, ite fanaŋ diŋolu ye naa tara wo dulaa to. Wallahi. Bari muŋ ne ntelu moofiŋ kundaa, muŋ ne n tardendi, moolu si hakkiloo tu. Ite baabaa danta daameŋ, ite ka a muta wo le to. Hani londoo la karoo la, nte baabaa ye ɲiŋ ne fo n ye. Bari londoo, tubaaboo ka a fo meŋ research, wo le mu kisikisiroo ti n na kaŋo kaŋ. Ite faamaa danta daameŋ, ite ɲanta ka a daamu to, i fanaŋ ye doo kisikisi, i ye a lafaa noo i faamaa taa kaŋ. Bari hani Alkuraŋ karaŋo, n na moo doolu bi jee, meŋ moyi wuluulaa foloolu la, karannaa foloolu la, itelu danta wo le to. Bari a jiibee bii n na keebaalu ye loŋo ke ɲaa wo ɲaandiŋ. Zakir Naik, niŋ i ye a je a la kawandoo yiriwaata, a ye kaŋ jamaa le moyi. A ye buku jamaa le karaŋ. Wallahi. N na keebaalu ko wala. Bari niŋ a tara ko i te Alkuraanoo dammaŋ ne karaŋ, i ye Kuraanoo karaŋ, a ye kitaaboo karaŋ, a ye kitaabu 200 ɲoŋ karaŋ, ite noo la ɲoo saba faŋo te jamfa noo la. Wallahi. Kaatu ite la londoo maŋ yiriwaa. Wallaahi. Wo le ye a tinna n ko yiriwaa be karaŋ na karoo la. Waatoo la betoo kaŋ n si woto jenkendi, ŋa naa mintoo saayiŋ, ŋa taa jiidoo la karoo la, bari yiriwaa la karoo la. Nuŋ to, n na kordaalu kono, niŋ meŋ diŋo siyaata i ti jamaa jamaa, wolu la kenaa ka faniŋ i to le. Jiidoo la wo yiriwaa. Wallaahi. A ka meŋ wuluu, jiidoo ka yiriwaa meŋ wuluu nuŋ to. Bari tubaaboolu ka a fo meŋ manpower, wo le be keeriŋ nuŋ, wo le mu sembe la dookuwo ti. Niŋ diŋ fula be ite bulu, a loŋ ko i la kenaa niŋ Ala maŋ lafaa jee, i te a fanundi noo la. Wallaahi. Yoo, niŋ n bota wo fanaŋ na, ŋa naa taamalaalu la karoo la, taamalaalu ye yiriwaa meŋ naati saatewo kono. Niŋ Ala taa koolaa niŋ n na alifaa foloolu la duwaa to, bii baluwo si koleyaa moolu bulu n na saatewolu to, niŋ a tara ko taamalaalu bulu saŋo buka naa. Bayiri Mandinkoolu ko, baadiŋ janjandiŋ, wo le fisa naafulu janjandiŋ. Muŋ na ŋa wo fo, wo fanaŋ mu a faŋ ti yiriwaa le ti. Niŋ bii nte fintita n naata Angleterre, Fuuta ɲaa wo ɲaa ŋa moo 10 ɲoŋ loŋ jee le. Laadulaa kuwo tuma doo tili fula saba wo te n jaakali. Wallaahi. Wo te jiidoo la yiriwaa ti baŋ? Yoo, jaata kendeyaa fanaŋ saayiŋ, kuntiŋ niŋ a fansuŋ ambulance. Niŋ kuntiŋ lopitaanoo maŋ kuu noo meŋ ma, silaŋ ka futa Bansaŋ, Ala taa koolaa, wo jaakaloo banta. N na keebaalu wo tumoo, wolu ka muŋ ne ke, i ka taama le ka taa lopitaanoo to. Wallaahi. A naata sooneyaa doolu bulu, wolu naata foolee suwo soto. A naata sooneyaa doolu bulu, wolu ye sareetoo soto. Silaŋ moolu ko sareetoo ka moo tardendi, niŋ tuŋo ye i maa, niŋ Ala maŋ i maakoyi, niŋ operation le ɲanta ke la i la. Tuma doo i si tardee noo le, i si naa sii dooyaa soto noo wo kono. Wallaahi. Silaŋ moolu bota wo to, naata mintoo, motoo la karoo la, yiriwaa maŋ naa jee baŋ? Wallaahi naata. Ɲiŋ ne mu yiriwaa ti. N na hakkili miiroolu be daameŋ i ye bo jee. N na loo feŋolu be daameŋ i ye bo wo to, i ye taa dulaa doo to. N na taamoolu be daameŋ i ye bondi wo to, i ye taa dulaa doo fanaŋ to. Bayiri Mandinkoolu ko, dindiŋo meŋ ye koloŋ 100 jiyo miŋ, wo niŋ alifaa meŋ siyo be sanji 100, wolu si kataŋ noo. Wallaahi. Ite ye siyo soto, siyo faŋo dammaa mu yiriwaa ti. Bari moo dindiŋo meŋ be koloŋ 100 jiyo miŋ na, i ka a loŋ a ye saatee jamaa le maa. Woto fanaŋ ye yiriwaa soto wo kono, a ye kuu suutee jee. Wallaahi. Woto ka bulu fayi ɲoo kaŋ, ka n hakkiloolu murundi ɲoo kaŋ, ka ɲoo kanu, ka kuu tu ɲoo ye, ka n faŋo jii, ka miira ko n bota daameŋ, ka yaakanoo soto, ka baadiŋ yaakanoo soto, ka lamoyi ɲoo la, ɲiŋ ne ka yiriwaa naati Lamin. Wallaahi. Woto m be wo daŋ na wo dulaa to, i si Dora fanaŋ ɲininkaa. Karoo. Bisimilla. Abaraka baake, Alhaji Mohamed. Amerique, n ka bii ŋa londi baala soto i bulu jaŋ de. Wo le ye a tinna n ko atelu la kata kuwo maŋ daŋ, you know, ka moolu entertain de. Bari bituŋ moolu si a loŋ ko atelu le kuma wo kuma fo doroŋ, hadamadiŋ ke nafaa, i faŋ munafaa noo jee le. Society ka a faŋ munafaa noo jee le. Bankoo faŋ si a faŋ munafaa noo jee. N si a fo nuŋ, duniyaa, kaatuŋ kuwo bee bi jee, i be feŋ feŋ fo kaŋ bii, niŋ a tara ko, no, hani a tara i maŋ ke mennu to, i be dulaa doo to, niŋ i ye ɲiŋ moyi, i ye a loŋ ko i ka miŋ fo, a be i kafu la yiriwaa, a be i kafu la londoo la le, i ye miŋ bee fo, wo fanaŋ bee mu, n si a fo a be yiriwaa naati la le. Bari bituŋ, n si miŋ fo, waraŋ yiriwaa, you have done justice to that. I ye yiriwaa fo moolu ye le, ŋa a loŋ ne muŋ ne faŋ mu yiriwaa ti, waraŋ muŋ ne yiriwaa si soto noo ɲaadii. Bari i ye kuma kiliŋ fanaŋ fo, i ko kambeŋ. You know, so, i ye kambeŋ fo jee yiriwaa kono de, bituŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, komi n na Afrika duu na faŋ teemoo to. Sometimes, ɲiŋ kuwo ka naa ke Kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a ka naasi domandiŋ. But ite ye a miira ko ntelu si kambeŋo soto noo ɲaadii le, n si kambeŋo sabatindi noo ɲaadii le, kambeŋo si soto noo ɲaadii le? Ate le mu ne fo moolu ye, moo ɲanta kuwolu samba la ɲaadii le pour ka kambeŋo soto? Laamina, baraka baake, ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata. To kooma. Laamini, kambeŋo a buka taa noo manjii ɲoo ye. Laamini, kambeŋo a buka taa noo moolu maŋ sabari, i maŋ muɲa ɲoo ye. Aniŋ kambeŋo fanaŋ buka taa noo a ye a tara ŋaniyoolu fanaŋ maŋ tara ɲoo ye. Wo si sayi wo dulaa kaŋ. Baawo niŋ i ye a moyi Mandinka kaŋo to kambeŋo, wo loŋ kaŋ bee ke kiliŋ ti. Baawo Mandinkoolu le naata a fo ko kiliŋ. I ko, niŋ kafoo benta kafutiyo kooma, hani bii kuŋolu le benta, bari kaŋolu maŋ beŋ. Wallahi. Woto i ye kafu wo kafu je, moolu le ka a samba. I ye kafu wo kafu je, moo le ka ke a la daliiloo ti. Woto i ye kafu wo kafu je fanaŋ, n ko i ye ko moolu ɲanta ka soŋ ɲoo ye, ka njii ɲoo ye. Baawo kafu wo kafu i ye a je keebaalu niŋ alifaalu le ka tara jee. Aduŋ i ye wo alifaalu fanaŋ jamaa je, itelu le ka ke moolu ti minnu fanaŋ ɲaa ye duniyaa je, doolu ɲaa kafoo kono. Minnu ye a loŋ ko i be kafoo ye santo la, kaatu moo be santo la a ye siyaa le, kuu jamaa loŋ. Doo be santo la a maŋ ke a bulu kono feŋo ti. Bari siyoo niŋ makaamoo niŋ londoo miŋ niŋ feeroo be a la, wo si a tinna a be santo la. Aduŋ moo miŋ fanaŋ ye duniyaa je ɲaa, soŋ a ma, niŋ a tara a lafita kuu ke ɲooyaa joo la. Anduŋ duniyaa, niŋ moo ye duniyaa je ɲaa la, a lafita niŋ i ye kuu kafu. Baawo ko niŋ dindiŋo buloo seneyaata, a niŋ keebaalu ka domoroo ke le. Bari a niŋ keebaalu be domoroo ke la ɲaadii le, aniŋ i be dindiŋ jumaa le ma? Wo le dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a sonta a niŋ keebaalu ye kuu kafu, i ye tara kafu kiliŋ, bari a ye keebaalu la keebaayaa palaasoo dii la, a ye alifaalu la alifaayaa palaasoo dii la, fo n si a fo teŋ, meŋ ɲanta tara daamiŋ, a ye jee dinkiraa dii la. Baawo Mandinkoolu naata a fo le ko niŋ i lafita moo taamaɲaa nikiŋ na, i kara tambindi la. Aduŋ keebaa miŋ labanta kunkuwo to, i kara wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Woto niŋ n ko ŋa kambeŋ ŋa ke kiliŋ ti, n ɲanta le ŋa ɲoo kanoo soto ɲoo ye. Ɲoo kanoo bi naa ɲaadii le? Minnu ye a loŋ ko i wulita le, i ye ŋaniyoo soto saatewo ye, i ye siloo wara, i ye feeroolu naati moolu ye, ali ŋa wuli ŋa a muta i fee, ŋa a yitandi i la. Kaatu bii kuwo miŋ keta bii ɲiŋ saatewo to bii, n bee ye a je le. Miŋ keta sababoo niŋ a baaroo niŋ a kuwo daliiloo niŋ a suŋo ti, fo kuwo ɲiŋ naata saatewo to, tooɲaa itelu ti jee. Bari kuwo ɲiŋ topotooroo niŋ a feeroolu bee, bii minnu be kooma, wolu le ɲanta ka a muta i fee. Kaatu duniyaa ka kuu muta ɲoo fee, a ka beteyaa baake le. Niŋ moo ye jaŋ muta, doo fanaŋ ye jaŋ muta, doo fanaŋ ye jaŋ muta, wo ka kambeŋ wuluu le, wo ka a tinna le ali be ɲiŋ nooma ali ka wo soto. Baawo Allahu taala faŋo le ye a fo Alkuraanoo kono. A ko, ali bee ye deŋ julu kiliŋ na baŋ, ali ye ke ŋaniya kiliŋ ti baŋ, ali ye ɲoo muta, ali ye nte Ala daani miŋ na, n be barakoo ke la ali ye jee, n si ali so feeroo la, n si ali so londoo la, n si ali so firiŋo la, n si ali so ɲaato taa. Allahu akbar. Kaatu Ala faŋo ye wo le. Bii i be daamiŋ bii, nasaaraalu ye a loŋ jee. I ye Ala sookoo kuu wo kuu loŋ bii a bi jee. I ye balambaayaa kuu wo kuu loŋ a bi jee. I ye seyaa kuu wo kuu loŋ a bi jee bii. Bari munaŋ na bii n bee ka taa nasaaraalu yaa, n ko kodoo barakata, jee baluwo ɲiiɲaata, sitifaanoo bi jee, yiriwaa bi jee. Tooɲaa tooɲaa ite Ala ye bee jamaa bi jee. Bari i la duniyaa ɲaato taa, aniŋ i la duniyaa dahaa, i bee be ŋaniya kiliŋo to le. Wo le na konkoo niŋ feetoo niŋ mindoo ye a bayi, fo i ka ntelu maakoyi. Woto niŋ ntelu fanaŋ ŋa wo ŋaniya kiliŋo soto bii, ɲoo ye ŋa ɲoo muta, ŋa kambeŋ ke n na kuwolu to, n keta kiliŋ ti, ŋaniyoolu keta kiliŋ ti, ŋa Ala daani feŋ wo feŋ na a be ke la le. Kaatu Ala faŋo ko a ka hadamadiŋo joo a ŋaniyoolu la, aduŋ ŋaniyoo mu buŋo le ti. Hadamadiŋo doroŋ ne ka tara laariŋ a kono, fo i niŋ Allahu taala miŋ ka a loŋ ko meŋ bi jee. Woto Ala faŋo ko hani misirimoo niŋ i be duwaa la i faŋ ye, i ɲanta le i ye duwaa i niŋ moo bee, i ye duwaa i niŋ jamaa bee, Ala ka kayiroo ke wo to le. Wo le na kambeŋ kummaayaata baake le. Niŋ i ye a je n ko i ye ko kambeŋ moo a ɲanta naa la ɲaama, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. N ɲanta ka soŋ ɲoo ma le, minnu ye feeroolu loŋ, i ye duniyaa samba ɲaa loŋ, ŋa soŋ wolu ma. Puru siniŋ kamma, niŋ ɲinnu ti jee, ntelu fanaŋ si ke wolu joo sayoo ti, ŋa i ɲaafita. Mandinkoolu ka meŋ fo, i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ ali ko ali be duniyaa ke la ɲoo ɲeri siiraŋ ti do, Mandinkoolu ye a fo le, a buka bambaŋ. I ko ɲeri siiraŋ, a buka bambaŋ. Aduŋ fanaŋ, niŋ ali ko ali ye kambeŋ kafoo kono, meŋ mu kafoo hakkoo ti, ali a dii a la, ali kana ɲoo nakari, ali kana ɲoo feere, ali kana ɲoo tappaleyaa. Bayiri Mandinkoolu ko, beedeŋ kalamaa buka lafi juu neŋo la. Wallahi. Niŋ moo beedenta kalamaa miŋ na, kana koomoo neŋ, noto waaliyo miŋ na. I ye a loŋ mu tooɲaa le ti. Woto hani bii, ɲiŋ fanaŋ si a tinna le kambeŋ si tu noo n kono le, ŋa ɲoo moyi. Bari niŋ n ko n te taa ɲiŋ siloolu la doroŋ, a felentiŋ, Mandinkoo ka a fo miŋ na, kafoo benta, moo kuu maŋ bo, sotoo keta, firiŋo maŋ ke, i ka a fo miŋ na taa ɲaato sayiŋ koomoo. One step forward, two step backward. Wo le miŋ ye a ke la n na baluwo fele, a te ke n bulu denkillaa muta kuumaa ti. A ye ke n bulu ko senketoo tambita sanji foroo turiyaa la, i taata a fii ɲamputuŋ kono. Walla a ye ke i maarii bulu ko feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ sututu kele beŋo to, i keta daalamaalu nooma feŋ koolaa ti. Aduŋ moo kana soŋ i la baluwo ye ke i bulu baluu jidikaa jidikaariŋ niŋ baluu burukaa burukaariŋ. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ. Kambeŋ ka dahaa le wuluu. Kambeŋ ka firiŋo le wuluu, kambeŋ ka ɲaatotaa le wuluu, kambeŋ ka jaata kendeyaa wuluu, kambeŋ ka dahaa wuluu, aniŋ hani siimaayaa si a wuluu noo. Haa. Kaatu niŋ ŋaniyolu keta kiliŋ ti, ali buka fitina. Bari niŋ kambeŋ, ɲiŋ keloolu niŋ i ɲaa bee bale, moolu be ɲoo faa la, moolu be ɲoo bayindi la, kambeŋ le te jee. Aduŋ keloo niŋ a wulita doroŋ, doolu siyoo le ka dooyaa, doolu ka barama, doolu ka bono, doolu ka kasaara, doolu ka wudaa, doolu ka ke kele bori joŋolu ti, i ka a fo miŋ ne refugee. Bari kambeŋo be daamiŋ, tenkuŋ ka tara jee le, ɲaatotaa ka tara jee le, firiŋ ka tara jee le, jaata kendeyaa ka tara taa la ɲaato doroŋ, baluuɲaa ka tara sonoyaariŋ, moolu alihaaloo ka tara beteyaariŋ, moolu muluŋ ka tara beteyaariŋ, saatoo ka tara tenkundiŋ ne, a be tenkundiŋ ko ɲaa, a be deeriŋ ko siisee kiloo, kuwo bee be sabatiriŋ, a bee be bendiŋ ko benteŋ. Wallahi. Kuwo bee ka ke a ɲaama. Wallahi. Haa. Alaaji, Ala baraka. Haa. Ɲiŋ ne mu n na jaabiroo ti ɲiŋ kuma doo fanaŋ na karoo la. Question doo fanaŋ be naa, ɲininkaari doo fanaŋ ye naa. Ok, no problem. A baraka baake Alaaji Bora, i la kumakaŋo beteyaata, ŋa londoo soto koteke, tuma doo ŋa a loŋ lamoyirilaalu fanaŋ be munafa noo la i la ɲiŋ diyaamoo to. Ate ke moo, Alamaa ali mee la moolu ɲaato doroŋ, Alamaa ali mee la moolu fee, m be, amiin yaa rabbi. Ali naata kuu wo kuu, Alamaa wo ke la ali la kiilaa barkoo to. I la, kabiriŋ i bota naŋ Kuntiŋ, i niŋ n na diyaamu muta foloo, diyaamu foloo ɲiŋ, diyaamu muta, brief introduction o, ŋa banta baato, i ye diyaamu muta jee. I ye kuma doo le fo, wo ye nte fanaŋ karandi domandiŋ. I ko, Kuntiŋ, moo kummaa baalu le bota Kuntiŋ, wuli jamaa le be saarindiŋ Kuntiŋ. Wo ye nte alande, n ko ye nte n kumata, he, tooɲaa, Alaaji Bora, tooɲaa, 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 Alaaji Bora, a fahamuta baake le. Ite si wolu doolu fo, komi ntolu siifaalu miŋ ye a loŋ ko moo kuwolu doolu la, ite si muŋ ne fo nuŋ ntolu ye miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko moo kummaa, tooɲaa, tooɲaa, moo kummaa bota Kuntiŋ de. Moolu, like, woliyolu, ite woli jumaa le loŋ, miŋ ye a loŋ ko i bota Kuntiŋ, miŋ ye a loŋ ko a si ke ntolu fanaŋ le londoo ti, miŋ ye a loŋ ko, ŋa a loŋ, Kuntiŋkoolu ye a loŋ ne, bari butuŋ duniyaa moolu fanaŋ si a loŋ, Gambia moolu fanaŋ si a loŋ. Ite bota woli jumaa le bota Kuntiŋ, wo jumaa le be jee, ite la fahamuroo keɲaa? A baraka baake Lamin Konaate, ɲiŋ ɲininkaaroo fanaŋ diyaata n ɲe baake le. Bii a be ko le niŋ i be n kono doroŋ, kaatu a diyaata n ɲe daamiŋ i ka a dii wo le to. Alors, hadamadiŋ ɲaa be kuŋ kono koroosiroolu la. Aduŋ Mandinkoolu le naata a fo ko ɲaa fele baa le ka ɲaa la wuleŋo loŋ. Ɲaa duŋ buka ɲimiroo ke, bari ɲeeleŋ kummaŋ kumoo niŋ a ye wo je a ka wo loŋ ne. Niŋ i futata duwaa jaabi bankoo kaŋ, meŋ be jee ɲanta ka a loŋ ne. Niŋ Kuntiŋ bankoo mu sene kunkoo ti, woto looliyolu meŋ be saarira kono, i la duwaa le ye jee jambandi. Wallahi. Jaane kalifoo, i ka a fo meŋ ye Alaaji Kalifa Silla. Wo faŋo dammaa ye Kuntiŋ wasa le. Wallahi. Wo faŋo dammaa ye Kuntiŋ bo kuu to le. Kaatu moo miŋ doroŋ doroŋ karanta Ɲaani bankoo kaŋ bii, moolu bee la woliyaa fo la bii, a bee daliiloo sunta Kuntiŋ na. Wallahi. Doo be banta le, i be a fo la woliyoo le mu, a la woliyaa, a ye a toloo Kuntiŋ ne, a ye a daliiloo soto Kuntiŋ ne. Alaaji Keemoo Jayite Tande Kunda, Kuntinkoolu la taaliboo le. Haa. Moobaayaa ɲiŋ a ye a kuma ke Kuntiŋ ne, a naata. I ye Alaaji Jenkoo Silla soto, a be sene bankoo bulu aniŋ maloo ti alikiyaama. Wallahi. Ɲiŋ bee mu Kuntiŋ na lonnaalu le. Wo koolaa niŋ i naata duŋ Kuntiŋ na kabiila wo kabiila kono, moo bi jee miŋ ye a loŋ ko Ala ye a karafa feŋ na, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye Ala kili, Ala ka i dankuwaa. Wallahi. Haa. Hani kumoo doolu bi jee m maŋ lafi ka wolu fo. Bari i ka wo loŋ miŋ to le. Kuntiŋ kabiila dantaŋ bi jee. N si a fo Kuntiŋ kabiila wo kabiila ye a je karannaa bota jee niŋ baraka. Niŋ nasaaraa te, moori karanna karoo le. Wallahi. Doolu maŋ sii Kuntiŋ. Haa? Bii, ali la Maasaŋ Dari fele Talindiŋ. Talindiŋ, Kuntindiŋ loŋ, bari Talindiŋ na feŋ ne. Wo niŋ a ɲoolu, wo niŋ a ɲoolu, wolu te baŋ na fo la. Bari n si ɲiŋ moo fuloolu fo le ko, Alhaji Jenko Silla aniŋ Jaane Kalifa. Kalifa Jaane. Kantu i ka a fo ɲaa la, Alhaji Kalifa Silla, Alhaji Ibrahima Fama, Tabla Fama, ɲinnu bee mu lonnaalu le. Aduŋ hani a koomoo faŋo bee boko wolu be ɲaamiŋ. Wallahi. Wala naŋ ko lonnaa baalu le bota Kuntu. Haa, ɲiŋ fannaa bee, Kuntuŋ kabiila wo kabiila ye a jiibee, lonnaa bi jee le miŋ ye a loŋ ko Ala ye barakoo ke jee. Wala na Kuntuŋ saatee tilinta daa wo daa barakoo bi jee. Inshallahu, inshallahu. Haa. Kuntuŋ diŋo barakata, a maŋ finti Kuntuŋ kono. A ye barakoo soto. Bari moolu fanaŋ naata Kuntuŋ ye londoo niŋ daliiloo soto, Kuntuŋ bankoo niŋ a koromoo. Haa. A be Ala ye teŋ. Inshallah. A baraka baake koteke, Alhaji, Ala bora. Komantu nuŋ, n taata nuŋ, n na wo taa labaŋ nuŋ Kuntiŋ, ŋa wo programme miŋ ti jee. N kumata n te naa fo ŋa n faŋ suurandi ŋa futa Alhaji Kalifa, Alhaji Silla Kunda, ŋa taa ite fanaŋ jee, daliiloolu le bi jee, ŋa programme domandiŋ maayi, bari comme kuwo le miŋ ye a loŋ ko ŋa a nemesi le doroŋ, n be continuer la ko programme naati jee, bari bituŋ a be ke la ɲaati, a be ke la documentary le ti daal. I ye miŋ fo, Alhaji Kalifa Silla ɲolu, wolu mu Kuntiŋ moo baalu le ti, and i ye miŋ fo, duwaalu keta jee le, n si a fo moo jamaa, i ye miŋ fo doroŋ, bari bituŋ, wo le ye a tinna ko ŋa i ɲininkaa koteke, a loŋ, cokoree ka diyaamu wo le daa kono, ntelu fanaŋ niŋ ŋa a fo, i ye a fo ko, haa, Kuntinkoo le mu ite ti, bari bituŋ, n bee Kuntinkoo, bari bituŋ ite fanaŋ niŋ moolu ye a moyi fanaŋ, ite fanaŋ be a fo la, tooɲaa, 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 tooɲaa. Doo si a fo ko, hee, i ye a tooɲaa, n fanaŋ bota dulaa to miŋ ye a loŋ ko jee, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Ala tentu le. So, i la kumakaŋ a beteyaata baake, bari bituŋ, niŋ Ala kiitita la, Alhaji Kalifa Silla ɲolu la kuwo, aniŋ moolu baalu le, aniŋ moo kummaa baa, i ka ɲiŋ moolu miŋ fo ɲiŋ, moo kabiila wo kabiila, i la moo baalu, m be muru la naŋ ne ŋa i la Kuntiŋ ŋa muru, ŋa ɲininkaa, ŋa moolu ɲininkaa, ŋa taarikoolu doolu safee i la kuwolu to, pour a si tara sabatiriŋ moolu bulu. Yeah, a baraka baake, Alhaji Bora, ite kemma, n be miŋ fo la doroŋ, you know, tooɲaa bii, n be karaŋ kaŋ baake i bulu le. Yoo, n si bo jee ŋa taa Alhaji Mohammed yaa. Alhaji Mohammed. Alhaji Mohammed. Yeah, Alhaji Mohammed, bituŋ, Bora be a juruma kaŋ ne, bari bituŋ ŋa ɲininkaari doo faŋ soto ite fanaŋ ye. I la ɲiŋ taa kono jee, komantu nuŋ, niŋ taa, a tara ko niŋ taa kono jee, niŋ kaɲalaŋo janjunta Kuntiŋ saatoo kono jee. Anduŋ ŋa muŋ ne fo moolu ye, kaɲalaŋyaa, moolu kana a je ko komi kuu le mu miŋ ye a loŋ ko tuluŋ, you know, tuluŋ, i mo, caahaŋ kuu le mu wo, i si a fo doroŋ, you know, moolu buka i taa seriously sometimes, because i ka a fo kaɲalaŋyaa, kaɲalaŋyaa. Bari nte ŋa a feel le ko kaɲalaŋyaa na aada kuwolu kono, na suwolu kono, na identity, o, n si a fo doroŋ ka society bambandi, nte ŋa a miira ko wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kummaayaata baake. Because muŋ ne keta, daamiŋ ye a loŋ ko, you know, stress bi jee, ɲinnu si naa le jelendiroo ke jee, moo be kantaani, moo be jele, i ɲini la problème bee la. So, a munta ko, they are also trying to, i ka miŋ ke, i ka miŋ yitandi moolu la, wo le ɲiŋ ti ko, we need to be happy, you know, happiness, i ka wo le yitandi la moolu la. So, nte ŋa a feel ko, i be kuu jamaa le, i be looriŋ saatoo la kuu kummaa baa le kaŋ, and society la kuu kummaa baa le kaŋ. So, ite si muŋ ne fo noo ntolu ye kaɲalaŋo la kuwo la, bari ite ɲiŋ taatoo jee, i niŋ kaɲalaŋo fanaŋ, ŋa a loŋ ye ali janjunta jee le. So, ite si muŋ ne fo noo ntolu ye, miŋ ye a loŋ ko, ite si miŋ, ite la, you know, jeeroo kaɲalaŋo la kuwo to, muŋ ne mu kaɲalaŋyaa ti? Wo loŋ tooɲaa ti, ɲininkaaroo kummaata baake. Moo fiŋo naŋ moo baa ka a dooyandi le. Wallahi. Kaɲalaŋo fanaŋ mu i fansuŋ waliyoolu le ti. Hello? N ka a moyi. I ka n moyi? Haa, n ka i moyi le. Kaɲalaŋo fanaŋ mu i fansuŋ waliyoolu le ti, i fansuŋ londoo le be i bulu. Niŋ i ye a moyi kaɲalaŋo, ɲiŋ loŋ moolu ti, walla ɲiŋ loŋ moo ti, meŋ ye a loŋ kuu wo kuu ye a fo a ye, a si kuu a to. Wallahi. Anduŋ a ye kuma wo kuma fo ite fanaŋ ye, a si kuu i to. Ɲiŋ ne mu kaɲalaŋo ti. I la sotoɲaa, aniŋ i la daliiloo saatewo kono, aniŋ i la kummaayaa, n ka naa wo le boyi ɲoo to laamiŋ. Wallahi. I la alifaa meŋ ye a loŋ ka a fo ko a saŋarata, a be koridaa kono, moo buka hani faŋo ka tooɲaa fo a ye. Moo buka haaɲi ka kuu bondi a bulu. Kaɲalaŋo si naa le a ye kuu bondi a bulu. Niŋ tuluŋo niŋ jeloo kono la. Kaɲalaŋo ka fitina baŋo ne ke jeloo kono. Wallahi. Kaɲalaŋo ka niikuyaa le talaa hadamadiŋolu bala. Kaɲalaŋo ka dulaa le diyandi. Kaɲalaŋolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ka a fo ka hadamadiŋolu jelendi, hani a tara ko niikuyaa baa ye i kumbeŋ. Woto moolu kana juti i la na tundoolu la. Niŋ i ko Lamin niŋ a musu be ɲoo la, awuzu billahi. Lamin saŋarata, a musu saŋarata. Bari ite Lamin be tara la kamfaariŋ ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ kaɲalaŋ kafoo kono, moo le bi jee meŋ ye a loŋ ka a fo ko ite ye a je waati wo waati doroŋ, jeloo le foloo ka i maa. I be tara la wo fitinoo kono, hani alimaamoolu si diyaamu i ye tee jee la. Bari kaɲalaŋ kiliŋ bi naa doroŋ, a be maaɲaa kiliŋ ke la, tubaaboolu ka a fo meŋ action walla kuma kiliŋ doroŋ. I la kamfaa meŋ be i bala, i ka a miira i ye a juluboo maa le saba i bala. Woto kaɲalaŋyaa kummaayaata baake. Anduŋ kooraa batoo lembata ɲaa wo ɲaa, tantaŋo kosita ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ kaɲalaŋolu mankita jee, hani kabi jeloo manke jee, tuluŋo diyaata bari jeloo manke jee. Wallahi. Woto saayisaayolu, ɲiŋ moo jelendilaalu, tubaaboolu ka a fo meŋ comedianolu. Niŋ i ye a jiibee kaɲalaŋolu le mu. Comedianoo bee mu kaɲalaŋolu ti. Saayisaayoo bee mu kaɲalaŋolu ti. I ka meeri kotoo baa je le. A ye caricature ke, tubaaboolu ka a fo meŋ caricature. I ye i muluntaŋ ɲoo feŋ doo la. I si kaɲalaŋolu je, alimaamoo la naafoo duŋ, a ye feŋo bee duŋ, musoo le duŋ mu de. A ye naa loo kafoo kono, a be alimaamoo la karaŋ nikiŋ na, alimaamoo faŋo be siiriŋ beŋo to, a be je la kaŋ. Wallahi. Bari niŋ i maŋ ke kaɲalaŋo ti, i ye wo ke alimaamoo la, a be a fo la ɲiŋ be kuŋo le bo kaŋ. Wallahi. Woto moolu ka meŋ coodi, itelu ka a maa dokoo la le a ye wati. Wallahi. Kaɲalaŋyaa koleyaata le la. Anduŋ niŋ i ye kaɲalaŋo malundi, i buka faa i maŋ a je. I si hakiloo tu n na kumoo to baake. Allahu akbar. Ɲiŋ fanaŋ mu londoo le ti. I ko ɲiŋ mu kaɲalaŋo ti, a be kaɲalaŋ kafoo le kono, a ye feeyaa moyi la kafoo kono, i bota a kono. Wallahi. Niŋ i maŋ muru i ye taa hake daamiŋ doroŋ, a te tili fula sii la doroŋ, i be a je la i ɲaa la. Allahu akbar. Haa. Hani kiilaa jamaanoo. Moolu bi jee le mennu ye a loŋ ka a fo ko biriŋ ate faŋo bota Madina, a naata a ko ali doolu faa bari ali doolu tu jee. Bayiri ɲiŋ te baayi noo la duniyaa kono, Mandinkoolu ka a fo meŋ ko niŋ i ye a je santo kereŋo be bamboo la, kundiŋo loŋ na, i si a loŋ kuruntu kaanaa le a faa ye. Kaɲalaŋolu mu naafikoolu la poliisoolu le ti. Niŋ i mu naafikoo ti, i mu danteerilaa ti, i mu wuloo ti, niŋ kaɲalaŋo be koridaa meŋ kono, a ka i bayi jee le. Haa. I la mu tooɲaa ti. N ko ɲiŋ moo malita ka tooɲaa fo i ye, ate be a fo la le. Ate be bori la seebudoo kono. Ate buka i batu sooma de. Kaɲalaŋo le ka a fo doroŋ ko kaari ite le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke jaŋ de. Wallahi. I ke baabaa, moolu bee si i juubee a kaŋ. Wo le ye a tinna saayisaayoo niŋ kaɲalaŋo, niŋ i be koridaa meŋ kono, naafikoo buka siimaa. Moo kuruŋo buka siimaayaa jee. Wallahi. Wo le ye a tinna n ko poliisoolu le mu. Joojoolu le mu i ti. Looyaalu le mu i ti. Bayiri i ka fitina baŋo fanaŋ ke. Anduŋ soojaroolu le fanaŋ mu i ti. Muŋ ne ye kaɲalaŋo ke soojaroo ti? Kaɲalaŋ fula ka saatee fula la kuyaa baŋ ne. Wallahi. Niŋ soojaroolu ka kidoolu taa, itelu ka i daalu le taa. Anduŋ daa kalamoo jawuyaata de. Wallahi. Hadamadiŋo daa, bamboo daa, kalaa daa, Lamin, i si hakiloo tu a to. Bari kaɲalaŋ kendoo, a nene buka lafi naafikiyaa la. N maŋ a fo meŋ ye a faŋ ke kaɲalaŋo ti, bari meŋ faŋo mu kaɲalaŋo ti, anduŋ a te fuuɲaari ke la. N ka a buka lafi moolu kuma jawu faama, kaatu a te tara a fo la moo bee la. A ka hakiloo tu baake. Woto Kuntiŋ na kaɲalaŋ kafoo mennu be wo la, ali kana ɲina i la. Niŋ ali ɲinata i la, ali ɲinata saatewo la poliisoolu la. Wallahi. Woto n be Kuntiŋ bee tentu la. Kawsi Dari n maŋ a loŋ, bari sababoo le mu a fanaŋ ti. Woto Ala maa a fanaŋ na palaasoo yiriwaa. Amin Allah ya Rabbi, amin Allah ya Rabbi. Kuntindiŋo be daa wo daandiŋ meŋ lafita ŋaniyoo la saatewo, Ala maa Ala ye i bee firiŋ. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. N maŋ doolu too loŋ, bari moo wo moo be wo la, i mu Kuntindiŋo ti, i be suwo kono. Suu kononkoolu fanaŋ moolu si i tentu baake. Wallahi, n kara jele faŋ. Bayiri niŋ ite be wo la, hani i ka miliyoŋ le soto jee, niŋ i ka a kii moo ye meŋ ye a loŋ ka a fo ko a maŋ baraka, niŋ i naata i be kuu le tara la i ɲaato meŋ me sewo. Wallahi. Bari niŋ moo barakariŋo be i kooma, moo kullooriŋo be i kooma, hani i ye taransi le kii n na, niŋ ite naata i ka miliyoŋ baaroo le tara. Wallahi. N ŋa wo le tara Kuntiŋ saatewo kono. Inshallah. Woto Kuntiŋ keebaalu niŋ fondinkeelu, atelu mennu fanaŋ be wo la, bulu feŋo to, masiŋ feŋo to, ali kana ɲina i la jee. Wallahi. Bii suu siyo maŋ diyaa de. Bii tiloo m be meŋ to, bii suu siyo maŋ diyaa. Woto mennu wakiilita sii la jee, ali kana ɲina i la. N be diyaamu kaŋ taamalaalu le saayiŋ. Mennu be suu, alifaalu, aniŋ fondinkee meŋ wakiilita sii la bii boloŋo kono, mennu be wo la, ali kana ɲina i la. I be siiriŋ kuu le kaŋ. Bari siilaalu, ali fanaŋ taamalaalu la feŋo, ali si a gardee baake. Wallahi. Woto m be ɲiŋ ne soto la ka a fo Kuntiŋ kafoo ye. I si hakkili tu ɲoo to. A buka loo doroŋ bus driver niŋ a la conductor. Ɲiŋ be motoo bori la biriŋ Basse fo Kombo. Conductor kodoo bee taa. Niŋ i futata driver maŋ hakkoo soto jee doroŋ, a loŋ ko kuyaa bi naa le. Haa. Woto mennu be wo la, niŋ i ka a kii n na, atelu mennu fanaŋ be suu, niŋ i ye meŋ bula meŋ na, wo keta. Bari wula kononkoolu fanaŋ kana suu kononkoolu la. Barakoo ka bo jee le. Wallahi. Woto, ɲiŋ ne mu n na jaabiroo ti kaɲalaŋo la kaŋ. Inshallah, inshallah. A baraka baake. A baraka, baraka koteke Mohamed Dabo. I la kumoo, a laakunta, a ɲiiɲaata, bii fanaŋ, ŋa miŋ fanaŋ fo, atelu keŋ niŋ ali ye ali daa yele doroŋ, ali ka moolu so londoo la baake, baake, baake. Aniŋ i ka moolu ɲinta teŋ. Kaatu ŋa jeloo miŋ ke silaŋ, Allah. Bari bituŋ, ɲiŋ bee mu yiriwaa, ɲiŋ bee mu, i ye miŋ bee fo, bii, ŋa, you know, yiriwaa fanaŋ na definition jamaa le soto bii i bulu jee, ŋa londi baa le soto i bulu, tuma doo n sonta muruŋ fanaŋ be jamaa le je la, i la kuma kono miŋ ye a loŋ ko i si miŋ taa noo jee. Bari bituŋ ŋa a loŋ i taata jee le, i niŋ kaɲalaŋolu le noo, ali le muŋ ne, ŋa a loŋ ali senta ɲoo la jee de, kori maŋ pisaali jee ko, kori maŋ pisaalindi jee ko. Kaatu wo i maŋ a noo la de, i la denkiloolu niŋ i la, you know, maaɲaalu wolu, i la, kori ite, i ye wolu daadi, i ye denkiloo noo la de kodi, i maŋ a noo la de. Haa, kaɲalaŋ ti jee Lamin meŋ maŋ ke philosophe ti. Kaɲalaŋ wo kaɲalaŋ, i si a loŋ ko a niŋ a la londoo le be siiriŋ. Kabiriŋ ntelu fanaŋ niŋ n na londindiŋo futata, bari biriŋ ntelu futata jee, ntelu fanaŋ siita le, m be karaŋ ke i bulu. Wallahi. Musu kiliŋ bi jee, biriŋ wo podita santo. No, i ka bambaŋ ne Lamin. Kori maŋ ke naanoo le ti, naanoo. La ilaha illallah, biriŋ ɲiŋ potita doroŋ, nte ŋa a miira a ka naa la faŋo junkundaa. N sanoo maa doolu bi jee, i ka a fo a ye naanoo, naanoo daaɲoo, n sanoo maa loŋ. N ka a be ke la too ti. Tooɲaa, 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 tooɲaa. I ye denkiloo noo. Anduŋ kaɲalaŋ denkiloo bee niŋ a buka le ŋansiŋ denkiloo. Wallahi. Haa, kuma kotomaa loŋ. Wo le ye a tinna n niŋ i fenta ɲoo la jee baake suutoo, n fanaŋ ye domandiŋo meŋ loŋ niŋ Alhaji Bora. Wallahi, i ye wo fo n ɲe le. Kaɲalaŋyaa to n fanaŋ na, ntelu faŋo mu kaɲalaŋolu le ti. Kuntiŋ kafoo la kaɲalaŋ ambassadeur mu ntelu le ti ko. Mbaadu. Meŋ be diyaa la n ɲe fanaŋ, Konaate. N na cassette naalaalu. Tuma doo be a tara la yiriwaa keta n be bula la jee la. Ɲiŋ kamma la, bii Ala taa koolaa, ntelu si moo market noo le easily. Anduŋ aadoo maŋ ɲaŋ faa la. Anduŋ a be faa kaŋ de. Wallahi, nte faŋ. Bayiri bii moo faŋo ye a miira. Meŋ ka aadoo nooma baake a maŋ kuniŋ. Bari Lamin bii bii niŋ i ye a je Alhaji Bora niŋ nte niŋ moo bee ka diyaamu noo, aadoo le ka tintiŋ bala. Wallahi. Niŋ aadoo be i bala doroŋ, i taata duniyaa daa wo daa, niŋ i diyaamuta doroŋ, moolu ka i kanu. Wallahi. Woto moolu si aadoo bambandi baake la. Kaɲalaŋ kafoo ɲiŋ, n ye laahidi ko n na kaseeti naalaalu kono i be tara la doolu to le. Niŋ Ala kafuta jee. Inshallah, inshallah, inshallah. Ɲiŋ ne mu n fanaŋ na laahidoo ti jee. Inshallah, inshallah, inshallah. Bari musoo. Musu naani de, n be wo ɲiniŋ na jee le. N ŋa wo fo le, n ko Alhaji ko, Alhaji Mohamed ko, a ɲaa moo kaŋ de, a la fa, maaɲoo ɲiniŋ, maaɲoo soto la kundi. Bora ko n ɲe kaloo jawuyaata de. N ɲe moo la nomba taa jaŋ, paasi joo te faa la. Mbaaru, dulaa jamfata, ka dulaa jamfata. Bari n kontaanta baake Lamin. Yes, yes, yes. A kacaa, Ala kacaa diyaata baake. Mutu, waaye Ala baraka baake. Waaye janniŋ n be ali bula la, n si a fo ko Alhaji Bora. N si a fo Alhaji Bora, ŋa naa labaŋ ite, waaye ite jaamuta saayiŋ. Alhaji Bora, saayiŋ ite, janniŋ i be taa, you know, ite mu yaamaroo le, i si muŋ yaamaroo soto, i mu yaamaroo soto, i si muŋ fo fondinkewolu la. Même, hani a maŋ ke kuntiŋ fondinkewolu doroŋ, bari fondinkewolu, you know, niŋ i ko fondinkewo, i ye fondinkewo bee le maa. Bituŋ a naata ke kuntiŋ ti, a maŋ naa ke kuntiŋ, bari bituŋ ɲiŋ bee mu ne ti na kata kuwolu to puru, you know, n dambaŋolu, ŋa continuer, ŋa kacaa, ŋa ɲoo mudaariyaa, puru n si kambeŋo soto noo ɲaameŋ, ŋa yiriwaa soto noo wo kono. Komi ŋa ɲiŋ kuwo bee fo jaŋ, a bee taata naata yiriwaa niŋ kambeŋo be, kambeŋo soto ɲaadiŋ be yiriwaa soto la ɲaameŋ. A baraka baake, foloo foloo, n na yaamari foloo be ke la miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, n be ntelu duumalankoolu fanaŋ yaamari la miŋ na, wo le ɲiŋ ti n si karaŋ keebaa maalu la minnu be n ɲe santo. Kaatu ɲiŋ miŋ be ke kaŋ bii, ɲiŋ mu karaŋ taa le ti. Ɲiŋ mu miŋ ti, ɲiŋ miŋ ye miŋ ke jee, i ye a ke i faŋ ye. Ɲiŋ miŋ maŋ miŋ ke jee, i maŋ a ke i faŋ ye. Kaatu bii ɲiŋ siifaa niŋ a siyaata bii bankoo kaŋ, a siyaata saatoo kaŋ, a siyaata duniyaa kono bii. A ka dahaa le wuluu, a ka mantooroo le bayi moolu bala, a ka koleyaa le bayi moolu bala, a ka ɲoo mutoo le naati, a niŋ a ka yaakaŋo. Kaatu, niŋ miŋ ŋaniyaata, niŋ i ye miŋ soto, i ɲanta ka a ke i yaa le. Niŋ i ye miŋ soto, i ɲanta ka a ke i baadiŋolu le. Niŋ i ye miŋ soto, i ɲanta ka a ke i faŋo le. Woto ɲiŋ ka a tinna le faŋ, ɲaato taa si naa noo le, koyoo doolu bi jee m be waasii la i la bii, wolu doolu te waasii la i la bii. Haa, aduŋ n na yaamari fulanjaŋo fanaŋ be ke la miŋ ti, moolu si karaŋ, fondinkewolu si karaŋ, i ye meccewolu mitiŋ, i ye soobeeyaa. A maŋ ke duniyaa dulaa feŋ ti jee. I ka a fo dulaa doo to feŋ ti jee, ite ti jee, bari wo faŋo bi jee le. Kaatu niŋ i maŋ soŋ karaŋ na, bii ɲiŋ miŋ bee keta bii, karaŋo le ye a ke. Meccoo le ye a ke. Katoo le ye a ke. Feeroo niŋ makumakoo niŋ takintakin niŋ boyoo niŋ daɲodaɲolu, wolu le ye a ke. Bari hadamadiŋ kana soŋ i ye ke ɲinakuloo ti. Ite santaŋo junkunoo la bari i si a soo. Wo le ɲiŋ ti hadamadiŋo barakantaŋo. A nene maŋ kuu ɲoorindi i ye, bari a si tiɲaaroo. Aduŋ a siyaata fondinkewolu kono baake. N barakata la baake, fondinkewo bii itelu le mu alifaalu joo sayoo ti, niŋ a ye a tara ko a be a ɲaama. Moo niŋ i be ke la joo sayoo ti, i ɲanta ka a kata comme Salaa Mohammadu ye a fo ɲaamiŋ. Doolu ye a kata i danta daameŋ, niŋ ite fanaŋ naata i ye a kata i ye a samba dulaa doo to, niŋ doo fanaŋ naata a ye a kata a ye a samba dulaa doo to. Wo le ka a tinna moolu ɲaa ka faa ɲoo la baaroo. Bari moo bee ye a kata, moo bee ye la jeeroo ye daŋ, moo foloolu ye a kata ɲaamiŋ. Niŋ ko m be a ke la ɲaa, baluwo niŋ a ke la ɲoo tuumiroo niŋ ɲoo tooɲoo. Aduŋ duniyaa niŋ i buka a kata, i ka moo le tooɲi miŋ maŋ kuu ke. Haa, kaari maŋ beteyaa, Burera be Tubaabudu a maŋ beteyaa, Burera keta teŋ ne, Burera keta teŋ ne. Burera miŋ be Tubaabudu wo, a kata a ka kuwo bee ke saatoo bee. Ite fanaŋ ye a kata baŋ, i fanaŋ ye kuu doo fanaŋ ke miŋ te ɲiŋ ti. Kaatu n diyaa le ɲiŋ miŋ ke, ŋa miŋ fo fondinkee la, n ko, ɲiŋ motoo fele a naa, lopitaanoo fele a naa. Ali m bee si wuli n ka ɲoo maakoyi, n ka lopitaanoo wara wara, n ka saatoo fara fara. Motoo ɲiŋ fanaŋ be tabbi la siloo miŋ na, moolu si wuli ye too siti. Daa wo daa niŋ a tara si motoo la taa, ka tonku tonkoo niŋ kaloo dundi jee. Moolu si m bulu fayi ɲoo kaŋ, miŋ ŋa miŋ noo, ŋa fankadaalu ke, ŋa sareetoolu bondi, ŋa borifeŋolu bondi, ŋa siloolu tembendi, motoo fanaŋ si tambi noo. A maŋ ke ɲiŋ ti ko minnu be Tubaabudu wolu doroŋ ne ɲanta ka a ke. Mennu fanaŋ be suwo kono, i ɲanta le kuu ke. Bii niŋ Mohamed be Tubaabudu bii a ye maani bootoo saŋ, m maŋ risiko laa niŋ Mohamed ye loo ɲiniŋ a ye naati suwo kono. Ate loo ɲiniŋ noo la a ye naati Tubaabudu wo dulaa to. Nte le fanaŋ ɲanta loo ɲiniŋ na ŋa a landi suwo kono. Loo, loota suuturoo la baluwo la. Nte fanaŋ loo ɲiniŋ niŋ ɲoo too niŋ baaroo niŋ sakketi dadaa niŋ kuu koteŋ na. Ɲiŋ ne ka duniyaa samba. Deemaaroo hadamadiŋo ɲanta ka soŋ ne faŋ la deemaaroo faŋ. Ala ka a koolaa si boyi noo buloo kono. Ɲaadii i faŋ ke kala to. Ŋa fondinkoolu dandiri la ɲiŋ na baake. Ɲiŋ miŋ keta ali m fanaŋ ŋa hame. Ɲiŋ fanaŋ ye ɲiŋ miŋ ke m fanaŋ ŋa tambi. Minnu fanaŋ be bo la ntelu bala wo fanaŋ ye hame ye tambi ɲiŋ. Bari niŋ ɲiŋ maŋ ɲiŋ ke m bee danta wo to, a te ke noo la. Wallahi. Ke noo la, aduŋ Mandinkoolu la kumakaŋ naata, i ko ɲoo la tooloo buutee ka kende ɲooloo la saabu ɲoo ma. Aduŋ niŋ i ye i la wulu fatiŋ faa, a be i la wulu fatiŋo bee kiŋ na. Haa, moo kana soŋ wo la. M be fondinkeelu yaamaroo la baa baake. Aduŋ Lamin a la ɲiŋ miŋ ke, m maŋ a fo de m be ali kuu la ali tisoo kono. Bari ŋa a loŋ ne ko ali ye miŋ faŋ plan, wo bee be ke la le. Ali ye ŋaniyoo niŋ feeroolu miŋ laa. A meeta ɲaa wo ɲaa ŋa a loŋ ne ko ka meti karammoolu kunti ka a fo ɲe skill center. Ali be wo ke la le ɲiŋ kamma ko dindiŋo be taa kaŋ ko ma kuloo. A be planoo kono le, a be mee kuma kuntu, bari butu ye a loŋ m maŋ lafi wo bee fo la foloo, bari planoo miŋ ye a loŋ ko a be bulariŋ ne, anduŋ a be taa kaŋ ne. Nduŋ, n diyaamuta moo kiliŋ futante, bari butuŋ kuwolu doo bi jee, fo wolu te futa noo la foloo, fo niŋ ŋaniyoo futata daamiŋ wo ye futa foloo. Bari butu ye miŋ futa, you know, alhamdulillahi rabbil alamin, n si a fo wo to daal, niŋ kuma be doo fanaŋ be ke la daal, inshallah. Haa, ŋa a loŋ ko ali ye ŋaniyoo soto, woto m be duwaa ke la ali bee. Atelu miŋ bee be taama dulaa. Ite baŋ kuntindiŋo toomaa bee. Aduŋ Kawsu Dari m be duwaa la a fanaŋ ye baa baake. Inshallah. Haa. Katalaa le mu. Mandinkoolu ka a fo naa katalaa ye kutu katoo la, a ka kutoo ke, a ye kutoo juru, a ye a yooyaa fulaa sannoo la, fo a ke bedi bedoo ti, a naata a ke munoo ti moolu ye a miŋ. Ate fanaŋ mu moo le fanaŋ ti miŋ ye a loŋ a ye a kata baake. Bari ŋa a fo dindiŋolu ye ko ali a kata, ɲiŋ minnu fanaŋ ti i ye a kata teŋ i ye siloo le walaŋ. Aduŋ m be taamandi kiŋ la karaŋ kaŋ. Alhaji Mohammed, sorry, Alhaji Bora, m be miŋ ke la, m be break taa la quickly, ŋa muru naŋ. Just stay on the line, ŋa break taa domandiŋ, ŋa muru naŋ kotebake quickly, i ye a moyi. Baadiŋ, m be break taa domandiŋ, ŋa muru naŋ saayiŋ, ali hakkoo boyindi, m be muru naŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Baadiŋ fuloolu la ɲoŋ jawuyaa, wo le ka nte miira. A sii maŋ fisa sii ti, ŋa wuli ɲoo la m baadiŋ. Kono niŋ i maŋ moo deemaa noo, wo te taa noo la kuwo tiɲaa wooy. Yeah, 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 ali lamoyi na. Yeah, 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 ali lamoyi na. Foɲile, Jarale, Yale ye. Badibule, Jokatu, Fuladule ye. Banjule, Kombole, Kanakuya de. Siifulolu walla ɲoo keloo. Assalamu alaikum. Ntelu mu ali baadimmaa Lamin Konate, ntelu muruta le jaŋ koteke, m be kacaa ɲiŋ kontinindi kaŋ niŋ n baadimmaalu, Alhaji Bora Sisaawo, aniŋ Alhaji Mohamed Dabo, na Manding drama group wolu minnu be Gambia bankoo kaŋ, n niŋ wolu le be diyaamu kaŋ jaŋ, m be kononto diyaa kaŋ, niŋ fondinkewolu be kacaa kaŋ bantaba to. Ɲiŋ keta waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ Kuntiŋ, i naa mami baake ka kafu n na moolu ma miŋ ye a loŋ ko i be moolu maakoyi kaŋ, Kuntiŋ moolu maakoyi kaŋ, i la jaata kendeyaa, you know, bundaalu la, na tubaaboolu minnu bota ɲe Belgium, wolu le naata moolu maakoyi ambulance o la, aniŋ ka kuwolu fanaŋ ke kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko ka lopitaanoo fanaŋ maakoyi, ka lopitaanoo ɲiŋ ka a dadaa, a beteyaa. Ɲiŋ bee naata waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko n na baadimmaa, Kawsi Dari, miŋ ye a loŋ ko a be ɲe Belgium, wo le naata futa naŋ ɲiŋ moo ɲiŋ maalu ma, Ala taa koolaa, wo naata ke a ti sababoo ti pour ka, you know, ɲiŋ kayiroo futandi moolu ma n na saatee kono. M be Kawsi Dari kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la koteke, a la kata kuu ɲimmaa la, aniŋ a la ŋaniyoo fo, you know, ŋaniyoo miŋ be a la fo Ala si a maakoyi, wo ŋaniyoo timmandi, fondinke wo fondinke fanaŋ niŋ i ye a tara ko, you know, i be, you know, ŋaniyoo miŋ be i bulu pour ka saatee moolu maakoyi, i faŋ maakoyi, niŋ i la baadimmaolu, feŋ feŋ, ŋaniyoo ɲimmaa, ŋaniyoo ɲimmaa moo wo moo la, Ala moo, Ala ye ŋaniyoo timmandi, ka continue n dammaalu ka, you know, ka loŋ ɲoo ye, ŋa m bula dulaa miŋ to, dulaa mu moolu miŋ, dulaa miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, ali ye a moyi kumalaalu la fo ɲaamiŋ. M be moo bee tentu la, you know, Kuntinkoolu m be i tentu la, m be i jayi la fanaŋ, itelu miŋ be saatoo kono jee. Kota kuwolu miŋ ke ɲe, luntaŋolu naata ye i buuɲaa, ye, you know, ye i ŋaaɲandi. Hani kabi m be wo le kono jaŋ, luntaŋolu ɲiŋ fanaŋ be, i ye a fo le, m bee le ŋa a moyi ɲoo la, ye kuwo miŋ je Kuntiŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ fanaŋ keta ɲe kontaani kuu baa le ti. Kaatuŋ, i ye miŋ ŋaniya i la moolu ye, aniŋ i ye miŋ fanaŋ, i ye miŋ yillaa ko, you know, niŋ moo wo moo naata n na saatoo kono, a be ɲiŋ ne tara la jee. A maarii ye taa jee, a ye feŋ tara jee faŋ miŋ ye a loŋ ko a siyaata, you know, ite faŋ ye miŋ yillaa. Ŋa miŋ yillaa wo le ɲiŋ ti, luntaŋo ye taa jee, ye buuɲaa, you know, ye bisimilayindi. Bari bituŋ a naata tambi wo faŋo bee la, fo buuɲaa ɲiŋ a naata futa, you know, buuɲaa miŋ na, itolu faŋ, luntaŋo hani kabi i be pisaariŋ, i be kumakaŋ miŋ bee fo kaŋ, m bee le be a moyi kaŋ ɲoo la. So, m be muru la koteke ŋa continue, kacaa ɲiŋ continuendi. Bari bituŋ, ali kuma jamaa le moyi jaŋ. Minnu ye a loŋ ko m bee ŋa tuma doo m sonta ko m bee be m faŋ nafaa noo la jee le, a be ke la m bee londo kuu le ti, a be m fanaŋ nafaa la, a be n lafaa la feeroo la le, a be n lafaa la kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko a si kambeŋo naati naŋ, a si yiriwaa fanaŋ naati naŋ saatoo kono. Alhaji Mohammed, ŋa Bora la yaamaroo moyi le, miŋ fo janniŋ m be kumoo ɲiŋ wrap up la tuma meŋ na, janniŋ m bi taa break la. Ite fanaŋ, ite si muŋ last word le fo moolu ye, i si muŋ yaamari le soto, i si miŋ fo, janniŋ m be kacaa ɲiŋ kumfaa la? Ŋa Ala tentu baake tukuŋ fanaŋ, Lamin Konate, London. Duniyaa maslaha, a ka yiriwaa naati le. Yeah. Komiŋ Alhaji Bora ye a fo ɲaamiŋ, fondinkewo, i ɲanta ye meccoo karaŋ. Bari Mandinkoolu le ko, niŋ i la sotoo le kana tuli tomboŋ kaŋ, niŋ taa ka bota wuloo kono luŋ meŋ, i la sotoo ka daŋ. Niŋ nte ŋa n na sotoo loo fo Lamin daanoo kaŋ waati wo waati, niŋ n niŋ Lamin maŋ naa beŋ, a loŋ ko n na sotoo be daŋ na. Bari moo janniŋ i be jiki la moo la, Ala taa koolaa jiki i faŋ. Haa, niŋ i jikita i faŋ na jamaa jamaa, Ala ka i maakoyi. Ka kumoo faŋo sutiyandi fondinkelu la karoo la doroŋ, moo wo mondiŋ, Ala ye feŋ ne karafaa i ma, i si baluu noo meŋ na. Wallahi. A ka ke ɲiŋ ne ti i ka balaŋ ne doroŋ. Bari niŋ i ye wakiiloo niŋ soŋo samba jee, a ka ke yiriwaa ti. Anduŋ kuma saba tubaaboolu ye a fo. Naata hadamadiŋo la kuwo kono. Jamaa jamaa ka kutu jee. Tubaaboolu ko pride, anger, and grudge. M be a fo la Mandinka kaŋo to le. Pride, anger, and grudge. Niŋ hadamadiŋo tankata ɲiŋ, Jamaa, jamaa, jamaa. I hamina kuwo i ka a soto. Wallahi. Anger, wo lemu ɲiŋ ti ka kamfaa. Wo lemu moo meŋ ka sariyaa kamfaa a la, a lafinna feŋo jamaa jamaa ka fo a la. Wallahi. Fulanjaŋo, i la moo meŋ haasidiyaa, wo lemu drogue ti. Jamaa jamaa, a buka kutu ite ma. Wallahi. Bari a ɲanta ka katoo meŋ ke puru ka feŋ soto, a te kataroo katoo le ke la ka hadamadiŋo tiɲaa. Wallahi. Tiɲaarilaa la kututeo, a buka feeyaa. Walla hani a ye kututee, a te labaŋ na a bulu. Wo le ye a tinna n ko grudge, moo si a kata moo bondi dambaŋo kono. Wallahi. Pride, i ye i faŋ cikandi. Bari Mandinkoolu ko ɲoŋ te wutoto doŋ, i maŋ fele feŋ ti, wo le ka buloo kosi. I be speaker to baŋ? I be speaker to baŋ? Haa, haa, m batu ŋa a bondi de. I ye a bondi speaker, haa, because you are not coming clearly. Haa. Ɲoŋ te wututa doŋ ti, i maŋ fele feŋ ti, wo le ka buloo kosi. Woto, hadamadiŋo, hani ko kaari mu londitio ti, ite ye i faŋo jiibee. Niŋ moolu be i sikandi la, ite ye i faŋ jiibee. I nene buka jiibee. Wallahi. Alhaji Bora ye diyaamoo noo, Alhaji Mohammed ye diyaamoo noo, i faŋo ka sii, i be i faŋo jayi la. I be i faŋo cikandi la moolu bee kono, i ka jutu moo doolu la. Jamaa jamaa i la kututeo ka koleyaa. Wallahi. Anduŋ keebaalu la karoo la, m be yaamaroo meŋ dii la, ka diyaamu keebaa ye hakilituwo loŋ. Woto keebaalu si i hakkoo tu n ye. Bari kuu dantaŋ fanaŋ ye n na tundoolu tiɲaa, n na keebaa jamaalu la karoo la, keebaa benta de. Kajafiroo. Dankaroo. Ka sapu ɲoo ye jawuyaa la. Ali ŋa a kata ntelu la keebaa kundaa ŋolu bondi jee. Dankaroo, a ka saatee sayindi kooma. Wallahi. Kajafiroo, a ka saatee sayindi kooma. Kuma koloŋ fo ɲoo ye ka bula ɲoo koomoo la, a ka saatewo sayindi kooma. Wallahi. Walla alifaa fula dunta ɲoo la meŋ kaŋ, dindiŋolu ye naa ye wo yaamaroo dundi i tuloo kono, a ka saatewo sayi kooma. Wallahi. Diyaamoo meŋ naati, kuyaata naati. Wallahi. To keebaalu, tubaaboolu ka a fo meŋ role, i loodulaa, a warata le. Bayiri ŋontoo nene maŋ soŋ a diŋo la ŋono. Woto keebaalu n si a kata kuma kendoolu duŋ dindiŋolu daa. Wallahi. Bayiri ko kunoo nene maŋ tumbu jawu duŋ a diŋo daa. A diŋo daa, wallahi. Woto keebaalu ye a kata, i ye tumbu kendoo duŋ dindiŋolu daa kono. Wo mu kuma meeriŋ baa le ti. Bari fo ite dammaŋ ne be ɲiŋ koridaa kono, fo i dammaŋ ne be ɲiŋ saatewo kono. Wo maŋ ɲaŋ bo la alifaa kendoo daa de. Wo mu keebaalu la karoo le ti. Musoolu la karoo la, ntelu duŋ barakata koridaa bee ti. N na musoolu fanaŋ si wo bondi i la kuwolu kono. Ala be wo diŋo ke la ite konoo kono luŋo meŋ na, i maŋ bo a kalama. Wallahi. A ye diŋo sowo luŋo meŋ na, i maŋ bo a kalama. A si a taa bulu, i te kuu noo la. Woto niŋ i ye diŋo la firiŋo je a be saatee nafaa la, walla a be koridaa nafaa la, musoo lafaa ye jee, a ye a lafaa. Bari niŋ a ye a talaa, jamaa jamaa harijee ka talaa le. Doo bi jee a ko bii m be sitiriŋ. Kunuŋ a ka meŋ ke a ye wo le bula. Bari Ala, niŋ i ka jamaa maakoyi, a be i maakoyi la. Woto ɲiŋ ne mu nte la kuma labaŋo ti bii Bantaba to. Inshallahu. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Wasalaam. A baraka baake koteke Alhaji Mohamed Dabo, i la kumoo la kunta, a beteyaata, nafaa soto, n jikita fanaŋ moo jamaa le be i faŋ munafa noo la ɲiŋ yaamaroolu la. N bee le ŋa a moyi ɲoo la, Alhaji Mohamed ye miŋ fo, moolu le miŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke komi i diyaamoo doroŋ, bari i ka miŋ fo aniŋ kesoo, i ka kesoo le fo, tooɲaa le fo, anduŋ moolu le miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa i lamoyi le, m be kuu jamaa le soto la i bulu, waraŋ n dammaalu, nte fanaŋ m be daaniroo ke la, ŋa continuer ŋa ɲiŋ moolu miŋ soto m bulu, ŋa i sembentuyaa, ŋa duwaa i ye, ŋa i support, you know, ŋa kata fanaŋ i la daamiŋ, puru i si tambi woto fanaŋ la. M be duwaa la fanaŋ, ɲiŋ makaamoo miŋ be i bulu, ɲiŋ londoo miŋ be i bulu, wo londoo Ala maa yiriwaa la, Ala maa a ke le, you know, nafaa kuu ti, Ala maa a ke le society nafaa ti, ka continuer ka bankoo ye nafaa kuu ti. M be duwaa la fanaŋ itelu nafaa, i naata kuu mu kuu kuu ti, niŋ i la dimbaalu, Ala maa wo ke i ye kii la barkoo to. Ala maa, you know, Ala kana i fo jawoo la, kana jawoo sawoo loo i ma kii la barkoo to. Mantooroo kuu mu kuu kuu ti, Ala maa wo fanaŋ kooli itelu la jee, ka i tanka kataalu ma, ka i tanka seytaani kuwolu ma. Ala maa n na baadiŋyaa, n na teeriyaalu kana feŋ dondiŋ jee kii la barkoo to. Naata kuu mu kuu kuu ti bankoo ye, society ye, Ala maa wo ke la kii la barkoo to, kaatu moolu le miŋ ye a loŋ ko i ŋaniyoo seneyaata baake le. I la kumakaŋo to, i la kebaaroolu to, aniŋ i la miiraloolu to. M fanaŋ be, you know, fondinkeolu fanaŋ daani la, you know, m bee le ŋa a moyi la, ŋa a loŋ ko wolu fanaŋ be muta la ali bulu. Kaatu m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ kumoolu doolu feŋ miŋ fo jaŋ bii, wo be moo jamaa le katandi la saatoo la, you know, moo jamaa be saatoo nenoo dundi la moo jamaa la. Bari butuŋ wo le mu duniyaa ti, moo bee buka a je noo, i buka a bee fo noo, so ɲiŋ a kummaayaata ɲiŋ moo siifaa fanaŋ si naa kacaa bantaba to aniŋ fondinkewolu ye. A baraka baake Alhaji Mohamed, ŋa i la yaamaroo moyi le, ŋa Alhaji Bora fanaŋ la yaamaroo moyi le. So janniŋ ali bi taa, ko Mandinkoolu ko kuu diimaa buka joŋ sii, bari butuŋ ate si ɲaande feŋ feŋ fanaŋ soto, ali si miŋ laa noo ɲiŋ kumoolu kaŋ, janniŋ m be ali bula la koteke. Kaatu ali kundinkoolu le miŋ fo de, ali be jee tumoo miŋ na, kabiriŋ moolu be a fo la ko, kabiriŋ ali be saroo ke la ko, ali be taa, you know, ko, you know, i maŋ lafi tuluŋo ye baŋ, i maŋ lafi tuluŋo ye koo. So, woto ɲiŋ kamma nte fanaŋ ŋa kuu be diyaariŋ daamiŋ, you know, ali lafita kuntu la m bulu woto. Bari butuŋ ŋa a loŋ ko taamoo loŋ kuu kuu, ali sako ali ye kodoolu taa, ali ye crédit kuu saŋ, ka n kumandi, ɲiŋ ka futa mate, ɲiŋ bee mu kodoolu ti, ɲiŋ bee mu naafuloolu ti. Ali maa jooɲaa sawo te, ali la jooɲaa sooneyaa ali bee kii la barkoo to. Bora ko, taaliŋ kiliŋ ne bi jaŋ si kata ko. Yoo, banta, buto, Bora, i la kuma be ɲaato. A ko a ye taaliŋo ɲiŋ tu m bulu, n si wo fo doroŋ. Yoo, inshallah. Konkoo dunta saatee doo to. A konkoo warata baake. Pasiŋo ne mu. Kuuloŋ pasiŋo ne mu. Moo ɲanta diyaamu la i la alifaa kaŋ ɲaamiŋ. Biriŋ ɲiŋ konkoo dunta saatee kono, konkoo saakalata moolu faa la. Keebaariŋ kiliŋ sotota, a taata bayiŋ bayiŋ ka taa daaɲini. Go off the speaker. A taata daaɲiniŋo na Konaate. A taata beŋ ninsi-kuŋo fee saatee doo le to. Wo saatee fanaŋ buka ninsi-kuŋo domo. Ate naata i daani wo la, i ye a dii a la. A ye feeroolu bee ke. Ɲiŋ kamma la a niŋ ninsi-kuŋo be duŋ noo la saatee kono. A naata ninsi-kuŋo, a ye a yoolendi fo a ye a dundi, moo maŋ a je noo. A taata sii bantaba to. A ko a diŋo ye ko, bari janniŋ a bi taa, a ko a diŋo ye ko, niŋ ninsi-kuŋo taboto, niŋ a moota, i ye naa n kumandi bantaba to. Bari teeraŋo be daamiŋ kaŋ, ninsoo bi naa wo bondi a bala, ka a kuŋo buruburu ka naa a tabi. Dindiŋo maŋ a loŋ teeraŋo be daamiŋ. Silaŋ a bi taa bantaba to ɲaadii le Konaate, ka a fo a faamaa ye ko, i ye ninsi-kuŋo meŋ tu suwo kono, a binoo be a bala de, bari teeraŋo be mintoo le, m be a je la ɲaadii, n lafita i ye je. He, Allah, i ko tirikiri de. Konaate, dindiŋo futata bantaba to, alifaalu tara siiriŋ. A ko a ye, baaba, a ko a ye naamu. A ko a ye juubee siiri fulaŋo kono ko niŋ n si naa bina kalamankun kale la. Moolu kidita a kaŋ, i ko i be ali fele, a ko i hani ali a tu jee de. A ka diyaamu nte le kaŋ ko teeraŋo maŋ tara sakaadoo kono. A ye teeraŋo ke dulaa fo dindiŋo ye, dindiŋo ye a ɲiniŋ ka a sobiŋ, sondoɲolu maŋ sobiŋ. A kidita a kaŋ, dindiŋo niŋ boroo taata, dindiŋo ye a loŋ a faa ye meŋ faa, a taata dulaa to, a ye teeraŋo tara jee, a niŋ si kuŋo doo dadaa, a toboto fo ka paree. Ɲiŋ to keebaalu ka diyaamu ɲoo ye pasiŋo. Domoroo moota tukuŋ fanaŋ. A ko a ye baaba. A niŋ Kumboo le futata bantabaa to. A faamaa ko a ye Lamin, i ka muŋ ne Kumboo, wo mu ite Lamin faŋo le ti. A ko a ye Lamin, i ka muŋ ne Kumboo, a ko a ye moo taa kundaa dindiŋolu ko itelu le wuluu tiloo siyaata nte ti. Bayiri domoroo moota saayiŋ. A ka munta n na baadiŋ moolu la kacaa kuntuta jaŋ ne, a be diyaariŋ tumoo miŋ na a banta jaŋ ne, a ka munta ko i la, you know, credit koolu banta, tuma doo, i ye a kata baake le, m be duwaa le Sima Bah niŋ Harijee Fiiriŋo la, Alima i naata kuwolu mu kuu kuutolu moo kelendi le. Baadiŋ moolu, nte le mu ali baadiŋ Lamin Konaté, nte le naata le jaŋ, m be Kuntiŋ bantabaa le to, n na ɲiŋ baadiŋolu pour ka ɲiŋ kacaa fulandi ali ma. Bari butuŋ, a danta jaŋ ne, unfortunately, Mandinkoolu ko, kuu diimaa buka joŋ sii, tuma doo, a si ke i be kumandi koteke ka muru naŋ, bari niŋ i maŋ muru naŋ fanaŋ, i ye a kata le, bari ɲiŋ waatoo miŋ bee taa, you know, a bee mu kodoo le ti ka kumandi ka futa m ma ɲiŋ bantabaa to jaŋ. Woto, m be continuer la, n dammaa ka continuer ka kacaa, kacaa la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ, you know, ntelu si ɲoo moo ɲaadii le, n dammaalu, n si kambeŋo soto noo ɲaadii le, pour yiriwaa si tariyaa n na bankoolu kaŋ, n na saatoolu kaŋ taariŋ. Woto wo le ŋaniyoo le ye a tinna ndiŋ pour ŋa ɲiŋ programme siifaa naati le jaŋ. Bari butuŋ, a fanaŋ mu kuu le ti, a waajibiyaata le, bayiri moo taata fo a futa i la saatoo to. Ka maabee i la kuwo to, you know, ka maabee ali la yiriwaa kuwolu to, miŋ ne saatoo la taaɲaatoo la kuwolu to, programme to. Niŋ wolu maarii ɲiŋ naata, kumandi, butuwo. Assalamu alaikum. I muruta naŋ kodi? Haa, a kuntuta le nuŋ, haa. Ye, hakkatu, yoo, butuwo, ŋa a miira nuŋ i taata le, bari butuŋ, hani ke, yoo, butuwo, continue. N lafita a kumfaa la le doroŋ, haa. A ko a ye ko, taa i ye a fo i ye biriŋ londi santo sumayaa tiloo ite Lamin wuluuta. Taa domoroo londi santo a ye sumayaa. Kabiriŋ wo tiloo le ite wuluuta. N na keebaalu nuŋ to i ka diyaamu ɲoo ye teŋ ne. Pasiŋ. Ŋa ɲiŋ ne loŋ. Bari bii moo niŋ i ye a juubee kafoo kono, i ɲaa la baake, a si a fo i ye ko i buwaa ɲaa boŋ kaŋ. Tumoo doo bi jee, dulaa doo bi jee, moo te diyaamu noo la moo ye, bari a si i juubee, tubaaboolu ka a fo meŋ ye gestures. Niŋ a ye wo ke i kaŋ, is an interpretation of the mind. Wo le ɲanta a tandi la hakiloo la ko ɲiŋ be meŋ ke kaŋ teŋ, walla m be meŋ ke kaŋ teŋ, a maŋ diyaa m baabaa ye. M batu ŋa a bula jee. Bari bii dindiŋo janniŋ kuwo ye diyaa a bulu, i ye a jiibee niŋ pasiŋ ɲaa la. Wo le to faŋo a ka kuwo ɲiŋ tentendi. Lamin. Sila kotoo ka saatee kotoo le waliŋ. Kacaa ka diyaa ɲaameŋ, a ka kuntu wo le to. Wallahi. Bari i la beŋo meŋ i be a ke la Kuntiŋ. Ntelu le be siloo waraŋ na biriŋ Kombo fo Kuntiŋ. Wallahi. Niŋ m maŋ faa, n joo maŋ duŋ. Woto i si a baraka baake. Alhaji Bora fanaŋ ko i si a baraka. Alhaji Paama Kaŋ fanaŋ ye text ke saayiŋ teŋ ne ŋa a fo a ye, a ko i si a baraka. Haruna Dramé fanaŋ ko i si a baraka, Reditio. M be i tentu la baake, m be i jayi la. I fanaŋ hamme kuwo meŋ ti, Alamaa Ala ye a ke i ye. Amin Allah ya Rabbi. Amin Allah. Ala kana i la bataa ke kenseŋ ti. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. I ye ɲiŋ hammoo meŋ soto i la saatewo ye, Alamaa Ala ye a tinna i buloo lee kaŋ kiliŋ kiliŋ, i kana toora. Amin Allah ya Rabbi. Amin Allah. A semboo te i la, bari a semboo be Ala la, woto Alamaa a semboo dii i la. Amiin Allahi ya Rabbi. Amiin Allahi. A seeroo niŋ a hakkiloo dii i la. Amiin Allahi, amiin Allahi. A baraka baake Lamin Konaté, kuntindiŋo le mu a ti. A baraka. A baraka baake. A baraka. A baraka baake, baake, baake. Buto, baadiŋo, nte le mu koteke numuruta naŋ. M bee le ŋa moyi ɲoo la, Alhaji Mohammed, Alhaji Bora, aniŋ Alhaji Makaŋ, because a te jee ɲawɲandiŋ, a hakkiloo be jee, no, a fele a ye kumandiroo ke, a ye text ke, ka a la, you know, ka a la jusulaa niŋ pentiroo niŋ jayiroo futandi moo bee ma, lamoyi ɲimmaa le, bari itelu le ka kuwo ke ɲoo kaŋ, bari bituŋ for some reason a maŋ futa noo moo ma bii, ka kafu ɲiŋ kacaa ma. Bari moo le fanaŋ miŋ ye a loŋ ko na tenturoo niŋ jayiroo bee, bari jamaa le miŋ de ko ne be kuwolu miŋ ke kaŋ, na bankoo le nafaa kaŋ, moo be society le nafaa kaŋ, a be duniyaa moo le be nafaa kaŋ. Therefore, kaatu, you know, you only have to understand what these people are saying to appreciate the message. So, woto kunna, moo wo moo be ɲiŋ lamoyi kaŋ, atu, moo be daala miŋ ye a loŋ ko a maŋ kaŋ moyi, i si a futandi a ma pour a sono salo muŋ ne be keeriŋ. Yoo, bituŋ ali ŋa continue ŋa ɲiŋ moolu, ŋa support, nte fanaŋ programme doolu be m bulu, m be programme doolu plan kaŋ ɲiŋ ne, miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin, tuma doo niŋ m buloo futata wolu damma, tuma doo, you know, wo si naa ke m be kayiroo ti. Bari bituŋ ali ŋa moo wo moo si ɲiŋ maakoyi noo kuu wo kuu to, m be duwaa ɲiniŋ, m be wo fanaŋ ɲiniŋ na moolu bulu le, ŋa n dammaalu, ali ŋa try ɲiŋ moo siifaalu ɲiŋ maakoyi, you know, pour ŋaniyoo miŋ ti, bankoo ye ŋaniyoo miŋ ti, na society, aniŋ ntolu faŋolu dammaalu, ali ŋa try ŋa wolu, you know, ŋa support wolu la ko, i fanaŋ buloo si futa noo wolu ma, ŋa duwaa i ye, ŋa na feeroo fo ŋa duwaa i ye, pour fo be naa sooneyaa noo. Ɲiŋ kacaa kono ŋa miŋ fo ali ye, montoroo waati jamaa le taa pour ka ɲiŋ kacaa futandi noo maŋ, aduŋ ɲiŋ bee mu kodoo le ti. M be duwaa la fanaŋ fo kodoo joosaa si sooneyaa i ma, na jikoo niŋ, you know, kanunteeyaa miŋ be n teema, fo Ala si wo bambandi ka continue ka bamba, ka n tanka kataalu ma, aniŋ jawoolu ma, siboolu ma, aniŋ Ala kana n fo jawoo la, Ala kana jawoo sawaloo moolu ma kiilaa barkoo to. Mandinkoolu me to fo la, bari bituŋ, i ko a be diyaariŋ daameŋ, kuu diimaa buka joŋ sii, a ka kuntu wo le to. So, m be ali salaamu la, lamoyirilaalu minnu fanaŋ ye, ali be taamoo la kaŋ saayiŋ teŋ ka lamoyi ɲiŋ kacaa la. M be tenturoo niŋ jayiroo futandi ali bee ma, m be duwaa la n dammaalu teema fo Ala si kambeŋ sabatindi n dammaalu teema, kayiroo aniŋ tenkuŋ, na bankoo Ala maa faa la kayiroo la, Ala maa na saatoo faa la kayiroo la. Butuwo, Alhaji Bora, Alhaji Mohammed, n si ali bula, ali si sara buto, bari butuŋ n si a fo ko, saayiŋ, m be kuntinkoolu be siiriŋ, i be i la kuruwo lamoyi la, m maŋ a loŋ luŋ jumaa le kuruwo be futa la Kuntiŋ, bari wo kuruwo fanaŋ de, wo dandandi dulaa de, ali maŋ maabee la, ali maŋ maabee la, m fanaŋ maabee la wo dandandi dulaa to. Amiin Allah. Ok, bari n dammaalu, sooma m be diyaamu la Viber to le. Inshallah, baraka baake, baraka baake, baraka baake. Ok, a baraka baake kono. Baraka, baraka. Ala baraka. Ok, baraka. M baadiŋ dammaŋ le mu, n kana ɲoo tiɲaa, ka siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye doo. M baadiŋ dammaŋ le mu, n kana ɲoo tiɲaa, ka siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye doo. Believe in yourself. Trust in yourself. Don't listen to what another man will say. You gotta be yourself. It no matter if you are Jola, tell them say you are Mandinka. It no matter if you're Wolof or Fula, we are the one. M baadiŋ dammaŋ le mu, n kana ɲoo tiɲaa, ka siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye doo. M baadiŋ dammaŋ le mu, n kana ɲoo tiɲaa, ka siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye doo. Kayiroo be sabati noo la niŋ kanoo te moolu teema, nansi loŋo ɲaa kanu. siiɲoolu, kafuɲoolu niŋ teeroolu, moo bee ka teŋ ne. Wo to fansilu ŋa ɲoo kanu, ŋa ɲoo naa ne, duniyaa be teŋ ne. Mbaadiŋ dammaŋ le mu, kana ɲoo tiɲaa, siiɲoo yaamandi, si yamma ɲoo ye duŋ. Mbaadiŋ dammaŋ le mu, kana ɲoo tiɲaa, siiɲoo yaamandi, si yamma ɲoo ye duŋ. Love each other, trust each other, help each other. Wo le ɲaato taa duŋ ti, n kana ɲoo duŋ tiɲaa, wo mu koomaa taa le ti. Ŋa wuli ɲoo la, ŋa sii ɲoo la, ŋa loo ɲoo la, wo loŋ ntelu la aadoo ti. Ali wuli kana sii, wo loŋ ntelu la aadoo ti. Ali wuli kana sii. Mandinkoolu le, Joolaalu le, Suruwaalu le, Sarakuloolu le, Fuloolu le, Seereerolu le, Manjakoolu le, ali wuli kana sii. Ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo konoti, ŋa ɲoo lanaya, ŋa ɲoo muta. Wo joona Gambia seti, muna a kuwolu le. Mbaadiŋ dammaŋ le mu, kana ɲoo tiɲaa, siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye duŋ. Mbaadiŋ dammaŋ le mu, kana ɲoo tiɲaa, siiɲoo yaamandi, si yamfa ɲoo ye duŋ. Mbaadiŋ dammaŋ le mu,